60 taon sa paglilingkod. 60 taon sa katotohanan. 60 taon sa pagtindig kasama ang sambayanang Pilipino. Ito ang Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Your trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time. 57 minutos na nakaligad sa takna sining Lasa 11. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo Anay Soto diri sa New FM Bombo Radio Iloilo, ang flagship station sang the number 1 and most trusted source of news and information, ang Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sang Biyernes, Hulyo 24, tuig 2026. Thank God it's Friday. Ini mo lang mo ang kurmahan, Bombo Chama Blanco Hover sa mga nagapauna karon nga mga balita. Syudad kag probinsya sang Iloilo nakaka-eksperyensya or padayon nga naga-eksperyensya sang mamunog sining ulan. Ang mga lugar sa palibot na nagabinaha, mataas ang tubig. Sa iban pa nga mga talupang doon nga mga balita, Panay People's Zone ginlunsya, aragon ipabot ang tingog sa mga pumuluyo antes pa man ang ikalima nga State of the Nation Address ni President Bongbong Marcos. Mga kwalifikasyon agad makabil sa uplift subsidy sa mga trabahante wala nakalabot sa 20,000 ang sweldo. Ginapatpad. Listahan na isang ngalan sa financial assistance sa Barangay San Pedro Molo, ginpabombo. Baha kag landslide na record sa probinsya kang Antique. Muni madalagkuhan mga balita, issues kay impormasyon na may sentro karon sa aton sining pagpangalagad diri sa palatuntunan na Bombo Hanay sa Udo. Detalye sini panumbalikan ta pagkatapos ang Bombo Network News. Sa dami ng gagawin, mundo'y mamadaliin, pero nagbago to dahil sa'yo. Bumabagal ang mundo sa sarap ng luto ko. I want but wonder na tawid sa saya. Ang sarsaya, nagbibigay ng kumakapit na linamnam. Bago to! Ang sarap saya, ninanamnam, tumatagal, binabalikan. Pag nandyan ang sarsaya, may sarap at may saya. Saya! Kapit ang sarap, kapit ang saya. Kung ginbilin ang computer nga nagaandar bisan wala ginagamit, nagakonsumo gihapon ini sang kuryente. Mas makinot kung ibutang sa sleep mode kung wala ginagamit sang 5 to 10 minutes o kung i-shutdown ini kung mag-break ikaw sang mas sobra sa 15 minutes. Ang monitor pwede man nga patyon pagkatapos sang 3 to 5 minutes nga wala ginagamit. Sa sini nga paagi makakinot ang opisina sang dako nga kuryente kada bulan. May kilala ka bala nga mga bata nga mahilig sa video games? Nagausik bala ini sang inoras sa paghampang sang iya ginakaadikan nga games? Isa ka pagtuon sang American Academy of Pediatrics ang nagapahayag ngang sobra-sobra o kon inoras nga pagtener sa paghampang sang video games ang makadulot sang depresyon, anxiety kag manubo nga grade sa eskwelahan. Suno sa mga eksperto, halos 9% sa kada 3,000 ka mga elementary students sa kada pungsod ang makabig pathological o kun addict sa paghampang. Makabig nga pathological o kun addicted ang isa ka estudyante kung nagaapekto na ang paghampang sa iya nga pag-eskwela. Dugang pa sa among nga pagtuon, ang ka-addict sang isa ka bata makapabudlay sa iya sa pagkontrol sang iya impulse. Kaangot diri, ginpanugyan nga dapat hindi magsobra sa isa ka oras kada adlaw ang gastuhon sang isa ka elementary student sa paghampang kag hindi naman magsobra sa 2 ka oras ang isa ka high school student. Mag-observe sang maayo nga load and cargo management sa salakyan. Ang kada 100 kilograms nga unnecessary load nagapataas ang fuel consumption tubtob 0.5% para sa mga salakyan, samtang ang pagbuhi naman sang wala ginagamit nga roof racks o cargo boxes ang makakinot sang 2 to 5. Excellence. 60 taon sa paglilingkod. 60 taon sa katotohanan.
60 taon sa pagtindig kasama ang sambayanang Pilipino. Ito ang Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Your trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! This is Bombo Network News Noontime Edition, broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Ngayon ay araw ng Biyernes, thank God it's Friday, ka-24 sa buwan ng Hulyo taong 2026. Sa ulo ng ating mga balita. Sa mga pangunahing balita, ang bagyong Quiapo sa ating weather update mamaya, lalo pang lumakas habang tinatahak ang Northern Luzon. Halos buong bansa naman nasa ilalim ng flood warning ngayong araw. Ang Philippine Coast Guard naka-heightened alert na sa banta nitong Tropical Depression Quiapo. Rescue operations sa mga apektadong lugar nagpapatuloy. Sa ibang mga balita, abangan din mamaya si Senate President Gatchalian umaasang tututukan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa kanyang State of the Nation Address ang pagpapasigla ng ekonomiya at reforma sa flood control. Ang Office of the Ombudsman tiniyak na papakinggan ang kwento ni former House Speaker Martin Romualdez sa kinakaharap na reklamong plunder at money laundering. Abangan sa ating provincial report mamaya, 63 Coast Guard response groups nakapwesto na sa Northern Luzon dahil yan sa bagyong Quiapo. Mga pagulan naman sa may Lake Cebu, sa may South Cotabato, umabot na ng halos 48 oras. Abangan mamaya sa ating international news ng United States, nagpatupad ng bagong taripa laban sa forced labor imports. Ang Iran naman hindi unang seryoso sa usapang pangkapayapaan. Ayon yan kay United States Secretary of State Marco Rubio. Abangan din sa ating sports news mamaya ang Alas Pilipinas Women at Men nahaharap sa may bigat na kalaban sa Asian Games 2026. At live nationwide via satellite, narito hong detalye ng ating mga balita. Sa ating weather update, mga kabombo, lalo pang lumakas ang bagyong Quiapo habang tinatahak ang extreme Northern Luzon. Sa kasalukuyan, natukoy po ang lokasyon ng naturang bagyo sa layong 135 kilometers. Yan po'y sa silangan ng Apari sa probinsya ng Cagayan. Taglay nito ang lakas ng hangin na uabot ng hanggang sa 75 o 75 kilometro bawat oras. Habang ang pagbugso ng naturang bagyo ay umaabot ng hanggang sa 70 kilometro bawat oras. Gumagalaw ito o kumikilos patungo sa may bahagi ng kanluran sa bilis na 30 kilometro bawat oras. Sa kasalukuyan, mga kaumbo, umaabot ang saklaw ng naturang bagyo ng hanggang sa 450 o 450 kilometers malapit sa gitna nito. Dahil pa rin sa lakas ng bagyo, nakataas ang signal number 2 o tropical cyclone wind signal number 2 sa mga sumusunod na lugar. Sa probinsya ng Batanes, northern portion ng Cagayan na kinabibilangan po ng Santa Ana, Gonzaga, Santa Teresita at Camalanyugan, Apari, Ballesteros, Abulog, Pamplona, Sanchez Mira, Claveria, Santa Praxedes, Bugay, Alacapan, Lalo at Gataran. Kabilang din po ang bayan ng Bagao at Lasam. Kabilang din ho dito ang Babuyan Islands, northern portion ng Apayao, ang northern portion ng Ilocos Norte na kinabibilangan po ng Pagudpud, Dumalnog, Adams, Bangi, Burgos at Bintar. Nasa ilalim din po ng tropical cyclone wind signal number 1 ang nalabing bahagi ng mainland Cagayan, Isabela, Quirino, Nueva Vizcaya, ang nalalabing bahagi ng Apayao, Abra, Kalinga, Mountain Province, Ifugao, Benguet, nalalabing bahagi ng Ilocos Norte, Ilocos Sur at ang La Union. Kasama rin po dito ang northern at central portion ng Aurora Province na kinabilangan po ng bayan ng Dilasag, Kasiguran, Dinalungan at Dipaculao. Samantala, kasabay pa rin po mga kabombo ng sama ng panahon na sa ilalim ng flood warning ang halos buong Pilipinas ngayong araw at apektado ho ang malaking bahagi ng bansa sa mga serye ng pagbaha dahil sa epekto ng bagyong Quiapo at itong lumalakas nga na hanging habagat. Kinabibilangan po ito ng mga sumusunod na lugar. Ang Cordillera Administrative Region o CAR, ang Region 1 o Ilocos Region, Region 2 Cagayan Valley, Region 3 o Central Luzon, ang Region 4A o Calabarzon, Region 4B o Mimaropa Region, ang Region 5 o Bicol Region, Region 6 o Western Visayas, Region 7 o Central Visayas, Region 8 o Eastern Visayas, ang Region 9 o Zamboanga Peninsula, Region 10 o Northern Mindanao, Region 11 o Davao Region, at maging ang Region 12 o Soc-Sargen Region. Kasama rin po dito ang Region 13 o Caraga at ang Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao. Babala ho ng State Weather Bureau, posibleng magtagal ng ilang oras ang mga naturang pagulan. Maaari pong magdulot na malawakang pagbaha at mga serye ng pagguho ng lupa
lalo na sa mga lugar na matagal nang nababad o nakakaranas ng mga serye ng pagulan. Manatili pong nakatutok sa Bombo Radio Philippines mga kabombo para po sa karagdagang development habang binabantayan din po natin ang bagyong Quiapo, ang panibagong bagyo dito ho sa ating bansa. Pwede po ninyo kaming sundan sa aming social media pages sa Facebook, sa YouTube, sa TikTok o maging sa www.bomboradio.com o www.bomboradio.com. Samantala, nakapreposisyon na sa Northern Luzon ang daan-daang libong food packs at non-food items para sa agarang pagtulong sa mga maaapektuhan nitong bagyong Quiapo. Ayon yan sa Department of Social Welfare and Development. Kinabibilangan ito ng hanggang 321,000 mahigit na mga family food packs, nasa 32,000 mahigit na mga ready-to-eat food boxes at nasa 318,000 mahigit na mga non-food items. Ang mga naturang supplies ay nasa bodega ng Social Welfare and Development doon sa Ilocos Region at Cagayan Valley. Ayon sa ahensya, nakahanda rin ang mas malaking bulto ng mga family food packs kung kakailanganin mula sa central office nito at mga katabing rehiyon. Sa kasalukuyan, mahigpit na binabantayan ng ahensya ang ground situation habang regular naman ang koordinasyon sa mga national agencies, local government units at field offices para matiyak ang maagap at mabilisang pagtungo doon sa mga lugar na posibleng maapektuhan ng sama ng panahon. Bago nito ay itinaas na ng Disaster Response Command Center ang Blue Alert status na nangangahulugang 24/7 na monitoring sa mga apektadong lugar. Sunod-sunod na rin nagkansela ng biyahe ang ilang pang mga pantalan sa bansa dahil yan sa masugid na panahon. Otomatiko mga kabumbo na pinatutupad ang tinatawag na no-sail policy sa mga lugar na nasa ilalim po ng tropical cyclone wind signal dahil yan sa anumang bagyo. Kaya't sa kasalukuyan ay wala ng biyahe sa mga pantalan sa may Cagayan Valley at sa may Ilocos Region. Gayunpaman, sumunod ding nagkansela ang mga pantalan sa ibang mga lugar na hindi apektado ng bagyo tulad po ng Bohol, Masbate, Leyte at Samar. 2 biyahe po ang kanselado ngayong araw sa may Bohol Port Management Office, habang 2 biyahe rin ang kinansela sa may Masbate Port Management Office. Sa Eastern Leyte at Samar Management Office naman, 1 biyahe po ang kinansela ngayong araw. Inaalalahanan din ng Philippine Ports Authority ang mga shipping company na agahan ng paglalabas ng abiso upang hindi maabala ang mga biyaherong may nakatakdasan ng biyahe. Hindi rin inaalis ang posibilidad na mas mataas pa ang bilang ng mga kanseladong biyahe sa mga susunod na araw dahil pa rin po yan sa nagpapatuloy na mas sungit na panahon. Samantala, kuha pa tayo ng karagdagang ulat. Tinutukan ng ating news team ang Philippine Coast Guard. Naka-heightened alert na sa banta nitong bagyong Quiapo. Rescue operation sa mga apektadong lugar nagpapatuloy. Ma-report dyan si Bombo Isa Cotoner. Bombo Genesis, Bombo Jai, nakatas na ang alerto ng Philippine Coast Guard para nga doon sa magiging epekto sa northeastern Luzon ng Tropical Depression Quiapo. Ayon sa Philippine Coast Guard, nagsagawa ang Coast Guard District Northeastern Luzon ng inspeksyon sa mga tauhan at kagamitang maaaring agad i-deploy sakaling magkaroon ng maritime emergency o disaster response. Sinabi ni Philippine Coast Guard spokesperson Commodore Noemi Cayabyab na pinaigtingdig na ng koordinasyon sa mga Coast Guard Station, Coast Guard Substation at Local Disaster Risk Reduction and Management Offices para sa tuloy-tuloy na pagbabantay sa lagay ng panahon at kondisyon ng karagatan. Nakahanda na rin ang kanilang mga rescue teams at iba pang assets upang agad na makapagbigay ng tulong sa mga komunidad na posibleng maapektuhan ng bagyo. Kaugnay niyan, pakinggan natin ang tinig ni Philippine Coast Guard spokesperson Commodore Noemi Cayabyab. Sa pagdaan po ng bagyong Quiapo ay magdadala po ito ng malakas na ulan at hangin, kasama na po na dulot ng habagat. So ngayon po, naka-heightened alert status po ang buong operating units po ng Philippine Coast Guard. Nag-deploy na rin po tayo ng ating mga response group na may kasama po rescue swimmers, medical personnel, and even yung mga floating assets po natin. Dagdag pa ni Cayabyab, patuloy naman ang pagtugon ng ahensya sa mga residenteng naapektuhan ng pagbaha dulot ng tuloy-tuloy nga na malakas na pag-ulan sa ilang bahagi ng bansa. Sa Maasim, Sarangani, ligtas na nailikas ng Coast Guard ang humigit kumulang 60 pamilya o nasa 240 na mga individual mula sa mga binahang komunidad. Inailigtas din ng Philippine Coast Guard ang 20 residente mula naman sa 3 pamilya na na-stranded sa baha sa magkaiwalay na rescue operations sa Jordan, Guimaras at Hamtik, Antique matapos maputol ang kanilang mga evacuation route dahil sa rumaragasang baha. Kaugnay niyan, pakinggan natin muli
Ang tinig ni Philippine Coast Guard spokesperson Commodore Noemi Cayabyab. Ay meron po tayong isinasagawang rescue operation sa may area po, sa may residential area ng Barangay Gintas at Barangay Funda sa may Hamsik Antique. At ongoing din po ang ating rescue operation sa isang pamilya sa may sitio na Bagatnan sa may Barangay Poblasyon Jordan Guimara. So dulot po ito ng lakas ng ulan na nagbigay po ng mabilis na pagbaha sa mga area na yon. So nagkaroon din po tayo ng pagtulong sa ating mga mangingisda na i-secure ang kanilang mga fishing boat. Ito si Bombo Isa Cotoner and this is Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country, your trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! 12 minuto na makalipas ang alas 12 ng katanghalian. Sa mga balita pa rin kaugnay po ng sama ng panahon, inasahang maapektuhan ang mahigit kalahating milyong hektarya ng mga sakahan at mga palayan sa buong bansa dahil yan sa pananalasan ng bagyong Quiapo at ito hong umiiral na habagat. Batay sa report ng Department of Agriculture, hanggang sa 520,000 hektarya ho ng maisan at mga palayan, yung inisyal na natukoy na maapektuhan ditong mga serye ng pagulan. Ang unahing apektado rito ay ang mga sakahan sa may Cordillera Administrative Region, Ilocos Region at Cagayan Valley, habang kasama rin po dito ang Western Visayas at ang Davao Region. Batay sa datos ng Agriculture Department, karamihan sa mga maisan ay nasa vegetative stage, ngunit marami rin dito ang nasa reproductive stage. Sa mga maisan, mas marami dito ang newly planted o katatanim pa lamang na sinundan ng vegetative stage. Ilang porsyento rin po ang malapit ng anihin. Inaasahang lalo pang lalawak ang apektadong lugar habang papalapit ang bagyong Quiapo sa kalupaan at kapag lalong magtagal ang mga pagulan na dala ng hanging habagat. Samantala, nangangamba rin na bumagsak pa sa 150-meter level o mark ang antas ng tubig sa Angat Dam dahil yan sa mabilis na pagbaba ng tubig dito. Sa kabila kasi ng mga pagulan ay lalo pang bumaba ang antas ng tubig nito kung saan sa nakalipas na 24 na oras ay nakapagrehistro ang dam ng hanggang sa kalahating metro na pagbaba. Mula sa dating 151.45 meters na water level ng dam, bumaba pa po ito sa level na 150.90 meters. Ito'y halos 10 metro na mas mababa mula ho sa critical minimum water level, itong threshold na 160 meters. Sa kasalukuyan, apektado ng mga pagulan ang malaking bahagi po ng Luzon tulad ng National Capital Region, Central Luzon at ang Northern Luzon. Gayunpaman, hindi nagiging sapat ang mga bumabagsak na tubig para mapataas sana ang antas sa malalaking dam sa Luzon tulad ng Angat Dam na pangunahing nagsusupply ng malinis na tubig sa Capital Region at iba pang mga katabing lugar o mga probinsya. Maliban sa Angat Dam, ay nakapagrehistro rin ng pagbaba ng tubig o antas ng tubig ang iba pang malalaking dam sa Pilipinas tulad po ng Magat Dam dyan sa may norte, ang Pantabangan Dam at Caliraya Dam, kasama ang Bingadao Dam dyan sa may Cordilleras, ang Ipu Dam dyan sa may Central Luzon at ang pinakamalaking dam sa buong bansa, ito hong San Roque Dam, matatagpuan dyan sa may Ilocos Region. Sa ibang balita naman, mga Kabombot Star Nation, nanawagan si Vice President Sara Duterte sa mga lokal na pamahalaan at pamilyang Pilipino na paigtingin ang paghahanda sa kalamidad kasabay nitong paggunita ng National Disaster Resilience Month. Sa kanyang mensahe, binigyan diin ng Vice Presidente na ang katatagan laban sa sakuna ay nakasalalay sa maagap na paghahanda at walang patid na pagbabantay. Anya, bilang isang bansang madalas tamaan ng kalamidad, ang pagiging handa ang pinakamabisang depensa ng bawat Pilipino. Binalikan din ng Vice Presidente ang magnitude 7.8 na lindol na yumanig sa katimugang Mindanao noong nakaraang buwan. Nakumitil naman sa mahigit 70 katao at ikinasugat ng mahigit 1,000. Binanggit din niya ang epekto nitong bagyong Inday na bagamat hindi direktang naglandfall ay nagpalakas naman sa hanging habagat na nagdulot ng pagbaha at pagguho ng lupa na ikinasawi ng 15 katao. Laban sa sakuna ay hinuhubog ng walang patid na pagbabantay at maagang pagkilos. Ang isang bansang madalas tamaan ng kalamidad, ang pagiging handa ang pinakamalakas nating depensa. Noong nakaraang buwan lang, niyanig ng magnitude 7.8 na lindol ang katimugang Mindanao. Alas 7:30 ng umaga, sa mismong unang araw ng pasukan sa mga pampublikong paaralan. Mahigit 70 buhay ang nawala at mahigit 1,000 katao ang nasugatan.
Ang umagang iyon ay naging isang masakit na alaala para sa maraming pamilya at kabataan. Noong nakaraang linggo naman, dumaan ang Bagyong Inday sa ating bansa. Bagamat hindi ito direktang tumama sa lupa, pinalakas nito ang hanging habagat na nagdudulot ng mga pagkidlat, pagbaha at pagguho ng lupa na kumitil sa buhay ng 15 Pilipino. Sa paggunitan natin sa National Disaster Resilience Month, hinahamon ko ang ating mga lokal na pamahalaan na maghigpit na ipatupad ang mga building code at safety standards. Suriin ang mga evacuation center at ayusin ang mga emergency protocol. Bahagi yan ng naging mensahe ni Vice President Sara Duterte. Hinikayat din ng Vice Presidente ang bawat pamilya na regular na subaybayan ang mga emergency alert, maganda ng survival kit, alamin ang mga evacuation route at makilahok sa mga emergency drill. Kasabay nitong panawagang gawing bahagi ng pang-araw-araw na buhay ang kahandaan sa bawat barangay, paaralan, negosyo at tahanan. 17 minuto makalipas, magkakabumbu ang alas 12 ng katanghalian. Update tayo sa ibang mga usapin. Si Senate President Sherwin Gatchalian umaasa pong tututukan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa kanyang State of the Nation Address yung pagpapasigla ng ekonomiya at reforma sa flood control dito sa ating bansa. May live report si Bombo Angelo Aganan. Sherwin Gatchalian na pagtutuunan ng pansin ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa kanyang ikalimang State of the Nation Address o SONA sa susunod na linggo ang mga hakbang upang muling mapalakas ang ekonomiya at maiwasan ang pag-ulit ng mga anomalya sa flood control projects. Ayon kay Gatchalian, malaking hamon ang kasalukuyang kalagayan ng ekonomiya ng bansa matapos na bumaba ang rating projection ng paglago ng Gross Domestic Product o GDP mula sa dating 5 hanggang 6% tungo sa 3.5 hanggang 4%. Aniya, mahalagang ilatag ng Pangulo ang mga plano kung paano muling mapapabilis ang paglago ng ekonomiya dahil may direktang epekto ito sa employment at poverty reduction. Narito pakinggan natin ang mga bahagi ng pahayag ni Senate President Sherwin Gatchalian. Very challenging itong year, no, dahil ang dami ng mga analysts, rating agencies na downgrade yung ating economic growth. Ang ating original projection 5 to 6%, ngayon nasa 3.5 to 4.5%. So with that, makaka-apekto yan sa poverty reduction natin, makaka-apekto yan sa employment. So yan naman ang magiging thrust ng Senate at yan naman yung aking expectations sa SONA na how do we jumpstart our economy so that we get back on track. Bukod sa ekonomiya bombogenesis, sinabi rin ni Gatchalian na nais niyang marinig sa SONA ang mga reformang ipinapatupad ng pamahalaan upang hindi na maulit ang mga issue sa flood control projects. Ayon sa Senate President, hindi lamang dapat managot ang mga sangkot sa umunay katiwalian, kundi dapat ding ipaliwanag ng Department of Public Works and Highways o DPWH at iba pang ahensya kung ano-anong pagbabago ang kanilang ginawa para sa implementasyon ng mga proyekto. Aniya, nagsimula na ang Senado sa paglalagay ng mas mahigpit na safeguards at transparency measures noong 2026 national budget. Ngunit mahalaga ring may pakita ng executive kung paano ito ipapatupad sa aktwal na implementasyon ng mga proyekto. Muli pakinggan natin ang mga bahagi ng pahayag ni Senate President Sherwin Gatchalian. Hindi ko ma-predict kung anong sasabihin ni Presidente. But one of the things that gusto natin lahat marinig is paano hindi na mauulit itong corruption na nangyari last 2025, no? Doon sa flood control issue. Hindi lang yung making people accountable, kung hindi, ano ba yung mga reformang ginawa ng DPWH, ano bang ginawa ng iba't ahensya para hindi na maulit yung ganitong flood control issue. Nag-umpisa yan with the budget. Yung 2026, we put in a lot of safeguards in the budget. May transparency, may safeguards. But yung execution side, yun ang gusto natin din makita. Samantala, bombogenesis, pinabulaanan naman ni Gatchalian na hindi niya inaasahang tatalakayin ng Pangulo ang nagpapatuloy na impeachment trial sa SONA dahil ito ay eksklusibong mandato naman ng Senado sa ilalim ng konstitusyon. Habang idinagdag naman ng Senate President na satisfied naman umano siya
sa maayos at mahinahon na takbo ng impeachment trial ni Vice President Sara Duterte. At yun muna ang mga latest mula dito sa Senado. Ako si Bombo Angelo Ganan and this is Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country. Your trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Kumpirma ng United States Secretary of State Marco Rubio na tumulong ang isang barko ng United States Coast Guard sa ligtas na paglikas sa sugatang Pilipinong sundalo matapos ang konfrontasyon sa pagitan ng Philippine Navy at China Coast Guard sa Ayungin Shoal sa West Philippine Sea. Ayon kay Rubio, pumwesto ang barko ng United States Coast Guard sa pagitan ng mga sasakyang pandagat ng Pilipinas at China upang maisagawa ang rescue at medical evacuation ng nasugatang sundalo. Anya, patunay ito ng patuloy na pagtupad ng Estados Unidos sa Mutual Defense Treaty at sa pangako nitong suportahan ang Pilipinas bilang treaty ally. Nagpahayag din si Rubio ng pagkabahala sa panibagong insidente ng water cannon ng China Coast Guard laban sa mga barko ng Pilipinas doon sa may Baho de Masinloc. Iginiit niya ang patuloy na susuportahan ng Estados Unidos ang freedom of navigation at ang paggalang sa mga karapatang teritorial sa rehiyon. Kasabay nito, hinikayat ni Rubio ang mga kaalyado ng United States kabilang ang Pilipinas at Japan na palakasin pa ang kanilang sariling kakayahan sa depensa. Aniya, patuloy nagagampanan ng United States sa mga obligasyon nito, ngunit mahalaga ring mas malaking pananagutan ang akuin ng bawat bansa para sa sarili nitong pambansang seguridad. Samantala sa halos kaugnay pa rin pong mga development mga kaumbo, nagkaroon din po ng phone call sina Pangulong Ferdinand Marcos Jr. at United States President Donald Trump itong Huwebes unang gabi, Hulyo 23, kung saan tinalakay nila ang kasalukuyang sitwasyon ng pandaigdigang ekonomiya at pandaigdigang seguridad. Ayon po sa Presidential Communications Office. Ayon sa naturang opisina, sinabi ni Trump kay Pangulong Marcos na ihahayag niya ang mga alalahanin ng Pilipinas sa susunod niyang pakipagpulong kay Chinese President Xi Jinping. Inasahang gaganapin sa Washington, yan po'y sa buwan ng Setyembre. Nauna rito, ipinaalam ni Pangulong Marcos kay US Secretary of State Marco Rubio ang pinakahuling mga pangyayari sa may West Philippine Sea sa kanilang pagpupulong dyan sa Palasyo Malacanang. Inumpirma rin ni US Ambassador to the Philippines Lee Lipton ang pag-uusap ng dalawang lider sa pamagitan ng isang post online. Ayon sa kanya, layunin niyang matiyak na manatiling regular ang komunikasyon ni Pangulong Marcos at Pangulong Trump. Bahagi ang naturang pag-uusap ng patuloy na pagpapalakas ng ugnayan ng Pilipinas at ng Estados Unidos sa larangan ng seguridad, ekonomiya at mga usapin sa Indo-Pacific region. Uli ring iginiit ng dalawang bansa ang kanilang pagtupad sa 1951 Mutual Defense Treaty at ang pagpapalawak ng kooperasyon sa depensa at maritime security. Samantala, sinabi naman ng Palasyo Malacanang na nauunawaan ng Estados Unidos ang posisyon ng Pilipinas hinggil sa International Criminal Court kahit na isinusulong ng Administrasyong Trump ang pagpapabuwag sa naturang hukuman. Ayon pa rin kay Presidential Communications Office Undersecretary at Palace Press Officer Claire Castro, hindi na pag-usapan ang issue ng International Court sa naging pulong ni Pangulong Marcos at US Secretary of State Marco Rubio sa Malacanang. Gayunpaman, sinabi niyang ipinaliwanag ni Philippine Ambassador to the US, Ambassador Jose Manuel Romualdez, sa mga opisyal ng Amerika na sensitibong usapin ng International Court para sa Pilipinas. Ayon kay Yusek Castro, ipinaabot na ni Ambassador Romualdez na may natitira pang obligasyon ng Pilipinas sa ilalim ng international law at patuloy itong naipagtulungan sa International Criminal Police Organization kahit na umatras na ang bansa sa Rome Statute noong 2019. Tugon umano ng mga opisyal ng US na uunawaan nila ang naturang posisyon. Maalalang umatras nga ang Pilipinas sa International Criminal Court noong March ng taong 2019 matapos simulan ng korte ang paunang pagsusuri sa anti-drug campaign ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Sa kabila pa rin po nito, iginigiit ng International Court na may jurisdiction pa rin ito sa mga umano'y krimen na naganap noong miyembro pang Pilipinas sa Rome Statute. Samantala, kuha pa tayo ng ibang balitang tinutukan ng ating news team. Si House Speaker Bojo III ipinagmalaki na kalahati ng LEDAC priority measures ay naipasa na ng House of Representatives. Sa target naman na maipasa pa ang mga maraming LEDAC priority bills bago matapos ang taon. Yan ang mga balitang tinutukan ni Bombo Annalise Subirano. Audio.
Balikan po natin mamaya ang linya ni Bumbuan mga kabumbo. Live mula po dyan sa may House of Representatives. At sa kasalukuyan po ay isinasapinal na rin yung pong paghahanda ng House of Representatives para sa State of the Nation Address ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na gaganapin nga sa araw po ng Lunes, Hulyo 27. Balikan po natin ang linya ni Bombo Anali direktamente mula dyan sa may House of Representatives. Bomboan? Yes, Bombo Genesis, all set na tayo at all set na rin ang House of Representatives para nga sa State of the Nation Address ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa Lunes. At bago yan ay patuloy pa rin nga ang may mga pag-ayos pa rin na ginagawa, pero simple ang SONA ngayong taon, Bombo Genesis. Makikita natin walang red carpet na nakalatag dahil nga nais ng Pangulo simple at maging makabuluhan ang itong State of the Nation Address niya ngayong taon. Sa Bombo Genesis, ipinagmamalaki nga ni House Speaker Faustino Boji D na naipasa ng House of Representatives ang 26 sa 52 priority measures ng Legislative Executive Development Advisory Council sa unang regular session ng 20th Congress. Ayon kay Speaker D, kabilang dito ang 15 sa 21 panukalang target na maaprubahan ito nga bago noong June 2026 na anyay patunay ng matibay na suporta ng House of Representatives sa legislative agenda ng administrasyon. Sinabi pa ni D na magpapatuloy ang Kamara sa pagpasa ng natitirang LEDAC priority measures bilang suporta sa mga reformang magbibigay ng konkretong benepisyo sa mga Pilipino. Pakinggan natin si House Speaker Faustino Boji D. III. Malayo na po ang ating narating sa first regular session pa lamang ng 20th Congress. Naaprubahan na po ng Congress ang 26 sa 52 LEDAC priority measures. Kabilang po dito ang 15 sa 21 priority bills na tinarget maipasa bago matapos ang June 2026. This include the Groundbreaking Right to Information Act and Anti-Political Dynasty Act, as well as reforms to the Bank Deposit Secrecy Law. Naisabatas na rin po natin ang panukalang pag-reset ng BARM elections. Ipinakikita lamang nito na seryoso po ang Kamara sa pagpapatupad ng legislative agenda ng administrasyon. Pero tuloy pa rin po ang trabaho. Hindi po tayo magpapahinga dahil marami po tayong kailangang tapusin. At porsigido po ang House na maipasa rin ang mga natitirang LEDAC priority measures. Kumpiyansa din si Speaker D na mas marami pang priority measures ng administrasyon ang maipapasa bago matapos ang taon. Nanawagan din si Speaker D sa Senado na makipagtulungan upang maisabatas ang mga natitirang priority bills ngayong taon. Ayon pa kay Speaker D, mananatiling priority ng House of Representatives ang mga panukalaang may direktang pakinabang sa mga Pilipino at magpapalakas ng koordinasyon sa ehekutibo upang mapabilis ang proseso ng legislation. Muli si Speaker Boji D. Panukalang direktang makakatulong sa mga Pilipino at sisiguraduhin po nating masusi at timely ang pagtatalakay sa mga ito. At syempre po, mahalaga rin ang tulong ng Executive Branch, lalo na ang Presidential Legislative Liaison Office, pati ang iba pang mga kaukulang ahensya ng ating pamahalaan. Ang kanilang agarang feedback at pagsusumite ng executive versions ng mga panukalang batas ay malaking tulong upang mapabilis po ang proseso ng pagsasabatas ng mga ito at matiyak ng iisa ang direksyon ng buong pamahalaan. Ang aming pong layunin ay makapagpasa ng mga batas na may tunay na pakinabang at mararamdaman ng bawat Pilipino. Kumpiyansa din si Speaker D na kayang pagsabayin ng Senado ang tungkulin nito bilang impeachment court at ang pagpasa ng mahahalagang panukalang batas upang mapanatili ang momentum ng legislative agenda ng administrasyon.
Ayon pa kay Speaker D, nakahanda ang Kamara na makipagtulungan sa Senado sa ilalim ng pamumuno ni Senate President Sherwin Gatchalian upang maisulong ang mga natitirang priority measures, kabilang ang pagtalakay sa mga bicameral conference committees at technical working group. Binigyang diin ng Speaker na ang pangunahing layunin ay ang pagpasa ng mga batas na magpapagaan sa buhay ng mga Pilipino at magpalago sa ekonomiya ng ating bansa. Muli si House Speaker Faustino Boje D. III. May kakayahan ang Senado sa pagsabayan ang kanilang mga constitutional duty bilang impeachment court at ang kanilang tungkulin bilang mga mambabatas. Handa po ang Kongreso na makipagtulungan sa Senado sa pamumuno ni Senate President Sherwin Gatchalian na pagtibayin at pagandahin pa ang mga natitirang panukala through the bicameral conference committees at technical working groups na nang sa gayon ay makagawa tayo ng mga batas na napapanahon at tutugon sa pangangailangan ng ating mga kababayan. Inaasahang po nating magkakaisa ang dalawang kapulungan upang manatili po ang momentum ng ating legislative agenda. Sa ibang balita naman, Bombo Genesis, nananawagan ngayon itong isang mambabatas sa Commission on Higher Education na paigtingin ang information campaign tungkol sa Expanded Tertiary Education Equivalency and Accreditation Program o EEAP upang mas maraming manggagawang Pilipino ang magkakaroon ng pagkakataong makakuha ng college degree batay sa kanilang karanasan sa trabaho at kasanayan. Ayon kay Representative Ching Bernos, sa CHED, makipagtulungan dapat sa mga lokal na pamahalaan, employer at iba pang organisasyon, gayon din na magtalaga ng mas maraming ETEAP providers sa bawat lalawigan at regular na maglabas ng datos sa ilalim ng implementasyon ng programa. Sa ilalim ng Republic Act No. 12124, maaring mag-apply sa ETEAP ang mga Pilipinong may edad 23 years old pataas, nagtapos ng high school at may hindi bababa sa 5 taong kaugnay ng karanasan sa trabaho. Bombo Genesis, live mula dito sa House of Representatives. Yes, Bombo Genesis. Pakita lang natin sa mga listeners, mga viewers natin, yung mga nanonood sa atin ngayong oras na ito. Yang sa likurang bahagi ngayon, yung likuran mo, yan yung dinadaanan ng ating mga bisita kapag may ganitong State of the Nation address. Diyan nagpapabunggahan lagi ang ating mga bisita kapag ganitong zona. Tama ka, Bombo Genesis. Dito nakalatag ang red carpet. At dito nga nakikita natin yung mga nagagandahang damit ng ating mga guests, ng mga congressman, ng mga senador na dumadaan dito. Pero ngayong taon, Bombo Genesis, walang red carpet. Magiging ganito lamang ang sitwasyon. So, ito ngayong sinasabi ng hinihingi ng Pangulo na dapat maging simple lamang ang pagsasagawa ng State of the Nation address ngayong taon. Dahil ang paniniwala kasi ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Bombo Genesis na hindi dapat gumastos ng bongga ang pamahalaan para lamang sa mga bonggang red carpet na ito at sa mga mamahaling mga damit. Dahil nga sa nararanasan yung ng ilang sa mga lugar dito sa ating bansa, yung mga pagbaha at ilang mga kalamidad, Bombo Genesis. So, ito yung inaalala ng punong ehekutibo, kaya nga hinikayat niya ang lahat na dumalo dito sa State of the Nation address. Maging simple din ang mga pananamit, Bombo Genesis. Simpleng business attire, simpleng Filipiniana para sa mga babae at simpleng barong para sa mga lalaki. Pero halimbawa, yung mga mababatas natin na nakadamit ng mga designer dress, tulad naman nakalipas na mga taon, Bomboan, hindi naman sila pagbabawalan sakali. Hindi naman sila pagbabawalan, Bombo Genesis, pero nga hinihikayat sila na maging simple lamang yung maging kasuotan nila dito. Lalo na doon sa mga masasabi natin, minsan may mga artista kasi ding mga guest dito, Bombo Genesis. So, ang panawagan lang naman, hindi naman sila pinagbabawalan kasi malaya naman sila magsuot ng kanilang damit. But ang hikayat lang sa kanila o panawagan sa kanila na gawing simple na lamang yung pananamit kapag nandito sila sa House of Representatives. Okay. Maraming salamat, Bomboan.
Okay, live mula dito sa House of Representatives, Bombo Anadi, Montaño Soberano nag-uulat. And this is Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country, your trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Dako tayo dyan sa may bahagi ng Sandigan Bayan, mga kahumbog. Guilty ho ang hatol ng Sandigan Bayan kay Janet Lim Napoles para sa 10 bilang ng BRAMP at 10 bilang ng malversation of public funds through falsification of public documents. Dahil dito, sinentensyahan siya ng korte ng 12 taon hanggang sa 15 taon na pagkakulong sa bawat kasong graft at 17 taon at 4 na buwan hanggang sa 20 taon sa bawat kasong malversation. Kaugnay nito ng umano'y manumalyang paghingi ng 50 million pesos ng 10 non-government organizations sa pamamagitan ng 10 local government units na sa Department of Agrarian Reform para sa farm inputs. Natuklasan po ng mga lokal na pamahalaan na wala silang record ng naturang proyekto at hindi sila humiling ng pondo para rito. Bukod pa kay Napoles, hinatulan din guilty si dating Agrarian Reform Undersecretary Jerry Pangturan sa 10 bilang na malversation at si Evelyn De Leon ay napatunayan naman na guilty sa 3 bilang ng graft at malversation. Ang dibisyon ng Sandigan Bayan ay dagdag na desisyon ng Sandigan Bayan ay dagdag na parusa doon ho sa tinggurang pork barrel scam queen na dati nang nahatulan sa iba't ibang kaso ng katiwalian. Samantala, sinabi naman ni House Deputy Minority Leader at Akbayan Party List Representative Percy Sandanya na tila mas inuuna umano ni Vice President Sara Duterte yaong usapin ng catering kaysa sa kanyang impeachment trial. Sa kanyang pahayag, ikinumpara nitong si Sandanya si Vice President Duterte sa isang bisitang nagkumpirma ng kanyang pagdalo ng 10 pero demanding pa sa buffet. Kasunod ito ng ulat na hinihiling ng Office of the President o Vice President doon ho sa may mataas na kapulungan na sagutin ang pagkain at inumin ng kanilang team at mga testigo na inihahanda ng kanilang napiling caterer. Nagbiro pa si Representative Sandanya na kung maaari ring makikain ang prosecution panel doon sa catering ng Office of the Vice President kung Senado naman ang magbabayad sa naturang gastos. Inumpirma naman ni Senator Panfilo Lacson na nagsumite ang kampo ni Vice President Duterte ng liham na humihiling nga na sagutin ng Senado yung kanilang food at logistics expenses. Ngunit sinabi niyang hindi ito pinagbigyan ng mataas na kapulungan. Hinimok naman ni Senate President Sherwin Gatchalian ang Energy Regulatory Commission na magsagawa ng masusing audit sa fuel pass-through charges kasabay ng patuloy na pagtaas ng singil sa kuryente. Ayon kay Gatchalian, kung hindi mahigpit na nababantayan ang mga pribadong kumpanya, may posibilidad niya na abusuhin ang presyo at ipasan ng direkta sa mga consumer ang gasto sa pagbili nitong fuel. Anya, pag hindi umano nababantayan ang private companies, abusuhin ang presyo at ipapasa na lang sa mga consumer. Binigyan diin ang senador na mula noong Enero taong 2025 ay patuloy na tumataas itong retail rate ng residential customers nitong electric concessionaire o power concessionaire mula sa dating saklaw na 11 pesos 74 centavos hanggang 12 pesos 0.36 centavos kada kilowatt hour at umakyat ito sa 14.48 pesos hanggang 15.10 centavos kada kilowatt hour. Dagdag pa ng Senate President, hindi lamang dapat suriin ng Energy Regulatory Commission itong distribution charges, kundi maging ang generation rates na ipinapataw ng mga power companies. Samantala, sinabi naman ni Chair ng Regulatory Commission, Francis Saturnino Juan, na huling nagsagawa ng audit sa pass-through charges ang kanilang ahensya noong taong 2023 kasunod ng pagsiklab ng hidwaan sa pagitan ng Ukraine at ng Russia. Sa ibang mga balita, posibleng investigahan ng Senate Blue Ribbon Committee ang mga ghost infrastructure projects sa Taguig City sa sandaling isumite ni Senator Panfilo Lacson ang kanyang mga natuklasan. Ayon naman po ito sa bagong chair ng naturang komite na si Chair Senator Erwin Tulfo. Sinabi ni Tulfo na rerepasuhin muna ng komite ang isinumiteng impormasyon upang matukoy ang mga alegasyon, mga posibleng testigo at mga proyektong dapat isama sa investigasyon. Anya, seryosong usapin ito kaya kinakailangan na masusing pag-aralan bago magsagawa ng pagdinig na maaari umanong may pagpatuloy sa susunod na linggo matapos ang State of the Nation Address ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Nauna nang ibinunyag ni Senator Lacson ang umano'y double appropriations sa dalawang tig 100 million pesos na pondo para sa isang slope protection project sa may Taguig City. Ayon sa Senador, umaabot sa 2.38 billion pesos ang kabuang budget insertion para sa naturang lungsod sa ilalim ng 2025 General Appropriations Law.
Kabilang narito ang 3 pang 100 million pesos na slope protection project na nadiskobra ng kanyang team. Iginit din ni Senator Lacson na may hindi bababa sa 2 case studies ng hinihinalang ghost project sa Taguig na political bailiwick nitong si Senate Minority Leader Alan Peter Cayetano. Itinanggi naman ni Cayetano ang mga alegasyon at hinamon si Senator Lacson na maglabas ng ebidensya habang nagsimula na rin ang National Bureau of Investigation sa kanilang sariling investigasyon sa Taguig City. Sa ibang balita naman na tinutukan ng ating kasamahan ng Office of the Ombudsman, titiyakin umano na may pagkakataong madinig ang panig ni former House Speaker Martin Romualdez sa kinakaharap na reklamong plunder at money laundering. Balitang yan ay tinutukan ni Bombo Grant Hilario. Inihayag ng Office of the Ombudsman na makatitiyak umanong mabibigyang pagkakataon ang mga respondents sa kasong kanilang binubuo may kinalaman sa manuwalyang flood control projects. Sa makaraang pulong balita ng Tanod Bayan ngayong linggo, ibinagi ni Assistant Ombudsman Miko Clavado na magkakaroon ng oportunidad si former House Speaker Martin Romualdez sa alegasyong kanyang kinakaharap. Pati kanyang mga correspondents tulad ni former Ako Bicol Party List Representative Saldico at iba pa ay pahintulutan ding sagutin ang mga paratang o pagkakasangkot sa isyu ng korupsyon sa flood control. Dagdag pa ni Ombudsman spokesperson Attorney Miko Clavado, mananatili ang presumption of innocence sa mga nabanggit hanggat hindi pa napapatunayan ang pagiging may sala sa proper forum. Ating pakinggan si Assistant Ombudsman Attorney Miko F. Clavado. Every respondent will be given the opportunity to answer. The presumption of innocence stands, as it must, unless and until proven otherwise in the proper forum. At this point, we will ask the respondents, including former Speaker of the House, Martin Romualdez, to answer the allegations contained in the complaint and put forth his defense. Ang naturang dating House Speaker at iba pa ay naharap sa reklamong plunder at money laundering nang ihain ng Tanod Bayan ng mga ito tungo sa preliminary investigation stage. Ani Ombudsman spokesperson Clavano, batay sa panuntunan sinusunod, inaasahan tatakbo ang preliminary investigation na aabot sa 2 buwan o 60 araw. Matapos ang paghahain ng mga counter affidavits, posibleng tukuyin na ng panel prosecution ang resolusyon nito kung iakyat na bilang kaso sa kaukulang korte. Muli si Attorney Miko F. Clavano, ang Assistant Ombudsman. Well, the new rules provide for a 60-day period for preliminary investigation to take its course. So from the time na sumagot po si former Speaker Romualdez sa complaints laban sa kanya, we can expect that the resolution would come out in a reasonable amount of time. Pero itong pag-file po ng complaint from FF finding to the preliminary investigation team sets that ball in motion already. So time periods have to be followed. Wala na pong preno-preno dito dahil tumatakbo na po yung panahon para sumagot at ma-resolve yung kaso. Sa maraming pahayag naman ni Ombudsman Jesus Crispin Boying Remulla na magsalita ito sa mga estudyanteng nagsipagtapos sa kanilang internship program, kinilala nito ang kahalagahan ng pagrespeto sa karapatan ng bawat isa. Bagamat hindi layon na bumagal ang pagbuo ng mga kaso kontra sa mga sangkot sa korupsyon, nais anyang matiyak miski karapatan ng akusado sapagkat prioridad din umano ito ng Tanod Bayan. Narito naman ating pakinggan si Ombudsman Jesus Crispin Boying Remulla. We know that our first job is to protect the rights of the accused. That's why we don't really want to go slow, but we want to be deliberate with every step we take in this office. I hope you saw that in motion when you were here. Yung pagrespeto ng karapatan ng bawat isa ay napakahalaga. Ito po si Bombo Grant Hilario and this is Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country. Your trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Oras natin, meron na lamang ho tayong 15 minutes bago po sumapit mga kabombo ang 1:00 ng hapon. Update tayo sa mga balitang tinutukan ng ating mga provincial station. Unahin natin dyan sa may bahagi ng Northern Luzon. Merong hanggang sa 63 mga Coast Guard response groups ang nakapwesto sa Northeastern Luzon dahil po yan sa epekto ng bagyong Quiapo. May update ang Bombo Radio Kawayan.
Nakapwesto na ang 63 deployable response groups ng Philippine Coast Guard sa northeastern Luzon habang patuloy na binabantayan ang bagyong Quiapo at ang posibleng epekto nito sa mga baybaying komunidad sa rehiyon. Sa panayam ng Bombo Radyo Kawayan kay Ensign Dionisio A. Mahilom Jr., Public Information Officer ng Coast Guard District Northeastern Luzon, sinabi nitong nanatiling nakataas sa Blue Alert status ang kanilang nasasakupan bilang bahagi ng paghahanda sa posibleng epekto ng bagyo. Ayon kay Ensign Mahilom, binubuo ang 63 deployable response groups ng 473 personnel na nakahandang tumugon sa anumang insidenteng maaaring idulot ng bagyong Quiapo sa northeastern Luzon. Sinabi niya na nagsasagawa na ang kanilang matauhan ng pagsisecure sa mga motor bangka, information dissemination sa mga residente at pinaigting ng pagpapatrolya sa mga pantalana. Kasabay nito, mahigpit ding ipinatutupad ang no-sail policy sa mga bahagi ng Aurora, Isabela, Calayan, Batanes at Cagayan upang maiwasan ang anumang sakuna habang masama ang lagay ng panahon. Ayon pa kay Ensign Mahilom, sumusunod naman ang mga residente at mangingisda sa ipinatutupad na no-sail policy para sa kanilang kaligtasan. Nakahanda na rin anya ang mga sheltering vessel at sheltering motor bangka bago pa man itaas ang Blue Alert status bilang bahagi ng kanilang preemptive preparations. Dagdag pa niya, mahigpit na nagipag-ugnayan ng Coast Guard sa mga lokal na pamahalaan para sa agarang paglikas ng mga residente sakaling lumala ang sitwasyon dulot ng bagyo. Sa ngayon, wala pa namang natatanggap na ulat ang Coast Guard hinggil sa mga nasira o napinsalang motor bangka sa kanilang nasasakupan. Samantalang muling pinalahanan ni Ensign Mahilom ang publiko na manatiling mapagmatyag, makinig sa mga abiso ng mga kinaukulang ahensya at agad na humingi ng tulong kung kinakailangan. Anya na natiling bukas at handang tumugon ang mga substation ng Philippine Coast Guard para sa mga nangangailangan ng agarang ayuda at assistance. Ating po mga kababayan, tigit po malapit sa coastal area natin, maging maingat po tayo sa darating itong tropical depression. Inanyayahan po ang lahat na makinig po sa anunsyo ng kinauukulan. Ngayon din ay unahin po natin ang safety po ng bawat isa. At malapit lang po dyan ang ating mga postal stations and substations. Available po yung aming mga contact numbers sa aming social media na Coast Guard District Northeastern Luzon. Kayo po ay nanyahan na pumuntak lang po sa amin para sa agarang aksyon po. At yan ang ulat mula rito sa Bombo Radyo Kawayan. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo Marjorie de la Cruz and this is Bombo Radyo Philippines, the #1 radio network in the country. Your trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo! Ang Department of Social Welfare and Development nakahanda naman sa bagyong Quiapo, 32 individual stranded sa Batanes. May report ang Bombo Radyo Tugigaraw. Tiniyak ng Department of Social Welfare and Development o DSWD na handa na ang ahensya sa pagtugon sa epekto ng bagyong Quiapo. Ayon kay DSWD Region 2 Director Lucia Ala na mayroon ng mahigit 270,000 na family food packs ang nakahanda sa mga bodega at nakapreposition sa iba't ibang lalawigan sa riyon at mayroon ding 3 milyong piso na standby fund para sa agarang emergency purchase kung kinakailangan. Bukod sa pagkain, nakahanda na rin ang mga tents, sleeping kits, family kits at isang mobile kitchen para sa emergency feeding. Mayroon ding mobile command center na may generator at computer set upang mapanatili ang komunikasyon sakaling magkaroon ng pagkawala ng signal. Dahil sa sama ng panahon, kanselado ang mga flights kaya't may 32 individual ang stranded ngayon sa Batanes na tinutulungan na ng ahensya habang patuloy naman ang monitoring sa mga coastal areas sa Isabela at Cagayan. Kaninang umaga, nagsimula ng maranasan ang katamtaman hanggang sa malakas na ulan sa buong Rehiyon 2. Sa Batanes, meron tayong 2 individuals na stranded dahil canceled pa ang flight. Dito naman sa Isabela, yung coastal areas ng Makunakon, Dipilacan, Binatigi at Palanan ay sapat po yung family food packs doon. So aside from po, meron tayong mga staff on the ground, no? Yan ang ulat mula rito sa Bombo Radyo Tugigaraw para sa Bombo Network News. Ako si Bombo Anselmo Banan Jr. And this is Bombo Radyo Philippines, the #1 radio network in the country. Your trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Mula dyan sa Mahilagang Luzon, dako tayo sa may bahagi ng Mindanao area, mga hombo. Ilang mga kabahayan ang nasira dahil po yan sa halos 48 oras o 48 hours
Natuloy-tuloy o walang tigil ng mga pagulan dyan sa may South Cotabato. May report po dyan ng Bombo Radio Coronadal. Nasira ang 3 hanggang 4 na bahay sa Sitio Tuklaw, Barangay Lamlahaca, Lake Cebu, South Cotabato dahil sa tuloy-tuloy at malakas na pag-ulan at pagbaha. Sa panayam ng Bombo Radio Coronadal, sinabi ni Lake Cebu Mayor Antonio Quintafungan Jr. na halos 48 oras nang nakararanas ng walang tigil na pag-ulan ng kanilang bayan. Aniya, kabila ang Barangay Lamlahaca sa mga pinakaapektadong lugar habang pinasok din ng baha ang ilang kabahayan sa Barangay Traankini at Barangay Siloton. Bagamat may mga bahay na nasira, wala pang mga residenteng lumikas dahil pansamantala silang nanunuluyan sa bahay ng kanilang mga kamag-anak. Nananatili namang nakaalerto ang mga rescuers at lokal na pamahalaan habang nakahanda ang Lake Cebu na magbigay ng relief assistance sa mga apektadong pamilya. Samantala, sinabi ni Engineer Jmar L. Artigas, Agricultural and Biosystems Engineer ng Buhayan Malungon River Basin Flood Forecasting and Warning Center, Philippine Atmospheric, Geophysical and Astronomical Services Administration, Department of the Science and Technology, o PAG-ASA DOST, na ang patuloy na malakas na pag-ulan ay dulot ng habagat na pinalakas ng Tropical Depression Quiapo. Aniya, nagdudulot ito ng pagtaas ng level ng tubig sa mga ilog, pagbaha sa mga mabababang lugar. Dahil dito, pinayuhan ng PAG-ASA ang publiko na patuloy na subaybayan ang mga weather advisory at maging handa sa posibleng paglikas kung kinakailangan. Dulot nito ng pagbaha dahil na mga ibang probinsya, rehiyon, particular na po sa ating lugar, dyan sa Cotabato, region sa Sultan Kudarat, sa Sarangay Province, na ikakaroon na po ng mga malawakang pagbaha at yung mga malpilan na report ng ating mga kabayan o yung ating mga lokal na pamalaan po, na particular dyan sa Sultan Kudarat at maging sa Sarangay Province po. At yan ang ulat mula rito sa Bombo Radio Coronadal. Ito si Bombo Renz Aguinaldo, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country. Your trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo! Ito namang habagat nagdulot ng malawakang pagbaha sa General Santos. Kaligtas ng mga residente prioridad sa gitna ng pagbaha. May ulat dyan ng Bombo Radio Jensan. Patuloy na minomonitora ng mga otoridad ang sitwasyon sa mga lugar na naapektuhan ng pagbaha sa General Santos City matapos ang malakas na pag-ulan na dulot ng southwest monsoon. Unang habagat, matinding pagbaha ang naranasan sa Upper Puting Bato, Barangay Kalumpang dito sa lungsod ng General Santos, kung saan ilang residente ang inilikas at pansamantalang nananatili sa evacuation center habang hinihintay ang pagbaba ng tubig at ang mas ligtas na kondisyon para makabalik sa kanilang mga tahanan. Ayon kay Beverly Ann Santos, Information Officer ng Office of Civil Defense Region 12, walang naitalang casualty kaugnay ng serye ng pagbaha na tumama sa Soc-Sargen. Sinabi ni Santos na patuloy ang monitoring at koordinasyon ng OCD-12 kasama ang lokal na pamahalaan at disaster response teams upang masiguro ang kaligtasan ng mga residente at agad na maibigay ang kinakailangan tulong. Sa ngayon, wala na sa ilalim ng yellow rainfall warning ang Soc-Sargen matapos humina ang epekto ng habagat, ngunit nananatiling nakabantay ang mga otoridad dahil posible pa rin ang pag-ulan at pagbaha sa ilang lugar. Patuloy naman ang paalala sa publiko na manatiling alerto, iwasang tumawid sa baha at agad sumunod sa mga abiso ng mga lokal na otoridad, lalo na kung kinakailangan ang paglikas. Kami nagpapaalala sa ating mga kababayan dito sa Soc-Sargen area, lalo na po kung ang lugar nyo malapit kayo sa mga karagatan o coastal barangay or malapit kayo sa mga river. So ang paalala po natin, mas mabuti po na magstay na lang po tayo on higher grounds o sa mas safe na lugar.
At yan ang ulat mula sa impila ng Bombo Radio Giansan para sa Bombo Network News. Ito si Bombo Audrey Balabis and this is Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country. Your trusted source of news and information, Basta Radio. Bombo! Sa ibang mga updates tayo mga kaumbo at panghuli sa ating balita sa probinsya, may impeachment raw o hindi si Vice President Sara Duterte, may mahalagang aral pa rin na dapat daw matutunan ang mga Pilipino at ito ho yung huwag i-normalize ang mga pagbabanta sa buhay at ito sa pahayag ng House panel. May update dyan ang Bombo Radio Iloilo. Binigyang diin ni House Prosecution Panel spokesperson Representative Janet Green na ma-impeach man o hindi si Vice President Sara Duterte, may mahalagang aral pa rin dapat mapulot ang sambayanang Pilipino mula sa impeachment trial. Sa panayam ng Bombo Radio kay Representative Green, sinabi ito na hindi dapat maging normal o katanggap-tanggap ang pagbibitaw ng death threats ng sinumang mataas na opisyal ng pamahalaan laban sa kahit sino. Aniya, ang mga pinuno ng bansa ay inaasahang magsisilbing huwaran sa kanilang pananalita at pagkilos, kaya hindi dapat palampasin o gawing pangkaraniwan ang mga pahayag na nagbabanta sa buhay ng ibang tao. Sinabi pa ng mambabatas na anuman ang maging resulta ng impeachment trial, mahalagang maunawaan ng publiko na may pananagutan ng bawat opisyal sa kanilang mga salita at kilos, lalo na kung mga ito ay maaaring magdulot ng takot, karahasan o magpahina sa tiwala ng mamamayan sa mga institusyon ng pamahalaan. So, ma-impeachment o hindi si Vice President, ang isang bagay na nabubuksan yung mata ng ating mga kababayan ay hindi nararapat na gawing regular na ugali. Hindi katanggap-tanggap yung ugali na mag-threaten ka na pumatay ng isang tao, yung mga salitang kukuha ng hired killer para ipapatay, yung mga salitang huhukayin ko, yung bangkay ni ganito. So these are actually words that should not be tolerated by anybody. Si Iloilo 1st District Representative Janet Green. Para sa Bombo Network News mula dito sa Bombo Radio Iloilo, ito si Bombo Ayan Gahete. This is Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country, your trusted source of news and information. Basta Radio! Bombo! Bombo International News. Ang Qatar balik na sa normal na estado matapos alisin ang security threat. Maraming mga Pinoy doon mas piniling manatili kesa umuwi sa Pilipinas. May ulat ang Bombo Radyo Kalibo. Mas pinipili ng maraming Pilipino sa Qatar na manatili sa bansa sa kabila ng tumitinding tensyon sa gitnang silangan at ng alok na repatriation ng pamahalaan ng Pilipinas. Ayon kay Joseph Quentin Rivera, Bombo International News Correspondent sa Qatar, na nananatili ang desisyon ng maraming OFW na ipagpatuloy ang kanilang pagtatrabaho sa Qatar dahil sa kakulangan ng oportunidad sa trabaho, korupsyon at iba pang suliraning pampolitika sa Pilipinas. Aniya, mas mabigat para sa marami ang usaping pangkabuhayan kaysa sa pangamba dulot ng sitwasyon sa rehiyon. Samantala, sinabi nito na bumalik na rin sa normal ang sitwasyon sa naturang bansa matapos alisin ng pamahalaan ang ipinatupad na mataas na antas ng security threat kasunod ng pag-atake ng Iran at pag-init ng tensyon sa pagitan ng Iran at Estados Unidos. Sa kasagsagan ng banta, pinayuhan ang mga residente na manatili sa loob ng kanilang mga tahanan bilang pag-iingat at huwag magpakalat ng fake news. Ever since Friday last week, there was no particular attack again that happened. So back to normal. However, the emergency preparedness posture of the Qatar Defense Forces and the Ministry of Interior has already been returned. Back on defense posture na naman ng country. Si Joseph Quentin Rivera, Bombo International News Correspondent sa Qatar, sa kanyang naging pahayag. Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Radio Kalibo, Bombo Ashley May Pumaos, nag-uulat, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country, your trusted source of news and information, Basta Radio. Bombo! Tuloy-tuloy po sa pagsubaybay mga kabombo sa ating 32 fully digitalized AM at FM stations gamit ang ating mga social media page. Pagkatapos ng Bombo Network News, pwede po ninyong balikan ng ating mga provincial station yung kanilang mga programa na hindi po ninyo napanood, napakinggan o na-monitor sa nakalipas na oras o mga araw. Lalo ho at binabayo ngayon ang Luzon o ito hong Northern Luzon dahil po dito sa bagyong Quiapo.
Sa Cagayan Valley na riyan po ang Bombo Radyo Kawayan, ang Bombo Radyo Dagupan at Star from Dagupan dyan sa may Pangasinan area at mga katabing lugar. Sa probinsya ng Benguet at buong Cordilleras na riyan ang Bombo Radyo Baguio at Star from Baguio. Ang Bombo Radyo Legazpi dyan po sa may Bicol Region at ang Star from Manila sa Mega Manila. Sa ating mga listeners and viewers sa bahagi ng Northern Luzon, mapapakinggan at mapapanood ang Bombo Radyo Tugigaraw. Nariyan rin ang Bombo Radyo Lawag, ang Bombo Radyo Vigan at Bombo Radyo La Union. Sa southern area naman, nariyan ang Bombo Radyo Naga. At bago tayo magtapos mga kabombo Star Nation, narito sama-sama tayong manalangin ng Oratio Imperata for deliverance from calamities. Almighty Father, we raise our hearts to you in gratitude for the wonders of creation of which we are part, for your providence in sustaining us in our needs, and for your wisdom that guides the course of the universe. We acknowledge our sins against you and the rest of creation, nature. We have confused your command to subdue the earth. The environment is made to suffer our wrongdoing, and now we reap the harvest of our abuse and indifference. Global warming is upon us. Typhoons, floods, volcanic eruption, and other natural calamities occur in increasing number and intensity. We turn to you, our loving Father, and beg forgiveness for our sins. We ask that we, our loved ones, and our hard-earned possessions be spared from the threat of calamities, natural and man-made. We beseech you to inspire us all to grow into responsible stewards of your creation and generous neighbors to those in need. Amen. Yan na po ang kalipunan ng ating balitaan para sa pangtanghaling edisyon ng Bombo Network News, ang back-to-back winner sa Catholic Mass Media Awards bilang Best News Program. Mula rito sa News Center Makati, this is Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country, your trusted source of news and information, Basta Radio. Bombo! Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 2 minutos na nakalikan sa takna sining alauna. Balik diri sa pagpangalagad sa Bombo Anay sa udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Padayon nga nagatupa sini ang ulan sa palibot sang syudad kag probinsya sang Iloilo. Pila ka mga lugar diri banwa ang na-record ng nagataas ang tubig. Sa aton sini nga mga kabombo magluwas sa syudad kag probinsya sang Iloilo. May mga na-record man sa bahin karon sa probinsya sa Guimaras. Katulad ng lamang sa banwa sa Hordan, Iloilo, no? Sa aton sinikaron niya nga mga kabombo, but as per the latest naton nga pagpagingangot kay Hordan or Hordan Mayor John Edward Gando, amat-amat naman nga nag-subside diri karon ang level sang tubig kung sa diin nagabaha kagaina, no? Humalin pa ya sang kagabi nga pagbubo sang mamunog sining ulan ang National Highway sang Hamtik Antique ang ginbaha man. Later on, check naton sining correspondent si Bombo Joseph Buenconsejo. Sa area naman sa distrito karon sang Mandurriao sa bahin sang barangay Navais, ginatudlo nga isa sa mga rason sa sining pagluntad sang baha ining under construction draw sa bahin karon iya sang Metro Pacific kay Iloilo Waters, no? Nakita man nato na siplatan naton gagaina sa aton sini nga mga kabombo sang tulo temprano pa mismo dira si punong barangay patong Kapalihan amo iya ang naga-maneuver kag nagabulig sa mga pumuluyo sini para iyang magiyahan man, no? Sa aton sini nga mga kabombo bangod man sa taas ang tubig baha sa aton sini karon iya nga mga kauturan. In a while sa aton sini nga mga kabombo, basi makachansa kita dira nga makapagigangot sa kay punong barangay patong Kapalihan, maka-checkar kita sa latest dito, no? Nga mga sitwasyon sa bahin karon iya sang barangay Navais sa distrito sang Mandurriao.
As per initial information sa aton sini nga mga kabumbo ginabaha gimanadang area, but sang nga nagpungko dira as punong barangay si punong barangay or former punong barangay Jimmy Kapalihan ang current barangay kagawad man sa barangay Navais sa Mandurriao na patindugan na dira sang drainage kag mga napulo man sini katuig or isa ka dekada ngati why sila gin baha dira may pagdanaw-danaw but why ginabaha katulad sang na-experiencean subong but sang si punong barangay Patong Kapalihan no ang anak ni former punong barangay Jimmy ang nagpungko dira sa iya sini pagsugod sa iya sini nga termino diri nakag may mga construction sa Metro Pacific Iloilo Waters dira kuno nagbalik naman ining pagbaha sa ila sini nga barangay. Standby sa aton sini nga mga kuturan sa dugang nga mga balita kag impormasyon riman sa aton sini nga pagpangalagad this time yari na karon sa aton sini nga linya si Jordan Mayor John Edward Gando. Mayor Gando sir, si Bombo Cham live ikaw sa Bombo Aray sa Udto. Good afternoon. Good afternoon, Bombo Cham. Mayong hapon sa aton mga tagpalamati, ilabi na gid sa pumuluyo sang banwa sang Hordan sang probinsya sang Guimaras. Kumusta dira karon sa imo nga area, Mayor Gando sir, kay may pipila kita ka mga information diri nga nabaton nga may mga area sa banwa sang Hordan Guimaras ngati nagataas ang tubig, Mayor? Yes, Bombo Cham, as early as 2 o'clock in the morning kagina sa agahon nagtaas ang tubig diri sa tubangan sang munisipyo sa portion sang Barangay Rizal kag subong man sa nubo nga bahin sang barangay poblasyon kag bangod ini sa mga sa pagbukbok gid sang munog nga ulan kag mga 8 o'clock between 8 o'clock and 9 o'clock nag-subside man ang ini nga pagbaha kag unfortunately na sulod gid sa aton munisipyo dire but sang ulihi nag subside man kag amo ni permi gid Bombo Cham ang challenge naton dire pag magbuo ang ulan kay do catchment area ni abi ang atubangan sang munisipyo naton plus nga nagkitid ang suba dire sa tubangan sang munisipyo rason nga amon ing nag-hinder sang paggwa sang tubig sa bakba sang aton suba dira lapit sa aton nga Roro Wharf sa Barangay Huskin. Although ngati mambal naton matahom ang banwa sang Hordan malapad ang mga dalanon dira doon nagligad lang sini nga bulan nakalabay dira nakapamasyar, Mayor. As of now may mga records kita sa mga ginpang evacuate or hindi naman necessary nga i-evacuate ang mga kauturan naton sa banwa sang Hordan, Mayor. Kagina Bombo Cham sang kagahon mga 4 families ang na-evacuate naton. But sa subong pagsanaaw kagina ginpapuli man naton with our MDRMO, with Ma'am Aida Galios and our MSWDO, Ma'am Lulet Garke and Miss Mafi Gamilong sa aton GSO. Ginpapuli naman pero may isa pa based kay sa aton MDRMO subong may isa lang ka family nga ginhawiran naton dira sa simbahan sang San Juan Bautista kay per assessment daw ka isolated gid sa lugar kag malayo so we ask them one family mga 7 members ni sila nga patawhayon talang anay kay on and off subong ang ulan diri sa banwa sang Hordan, Bombo Cham. And until such time siguro nga ma-stabilize naton ang sitwasyon. But so far wala naman subong sang baha diri sa banwa sang Hordan, ilabi na gid diri sa may munisipyo kag back to normal ang aton nga sitwasyon diri subong sa banwa. Ang mga public schools naton Mayor white classy subong no naka-announce man ikaw kag before sang sining sitwasyon naton? That's right, Bombo Cham, as early as 4 o'clock. Kagina sa agahon nag-anunsiyar na kita nga all levels sa banwa sang Hordan kansilado na ang klase bangod sang gin-update kita sang MDRMO as early as 3 o'clock nga nagataas na ang tubig. So for the safety of our learners ginpakamaayo naton nga suspenderon ang klase. Ang aton diya sa may munisipyo Bombo Cham nag-observe pa kita sang 4-day work week. So wala kami sang opisina but I have to call some personnel
nga mag-secure sa aton diri nga sitwasyon kay kagina nagtaas. That's why ari gid diri subong ang mga aton mga head, ang mga MDRMO naton nga head, ang MSWDO to check on the situation. Magluwas pa way tama na pangayo Mayor, but hindi ta mapakta ng panahon. Sige ang pag-ulan dala pagid sang habagat preparado man ang banwasang Hordan sa patigayon abi sang paghatag sang nagatigo man sini nga bulig sa aton sini nga mga pumuluyo dira Mayor. Yes, Bumbutsam, ginatingwaan ginaton nga mangin preparado. We already have prepositioned the assets sang aton nga banwa, ang aton nga boom truck subong sigitiyog, ang aton nga water truck nakaplastar naman, ang mga bagon naton, ang practically all the assets are prepositioned, as well as ang aton nga mga ayuda pananglitan, may mga evacuees ang aton nga halin sa MSWDO naton kag ginatingwaan ginamon nga mangin preparado Bombotsam. Ay Mayor, i-qualify ko lang din nga barangay ganito ang may na-record kita nga nagpabilin pa sa karon nga yara sa evacuation center. Barangay Poblasyon Bombotsam diri sa Hordan kag sa sitio Bagatnan area ang una gid nga ginigo sang pagtaas sang tubig kagina sang kagahon. All right. Sige, with this Mayor John Edward Gando, sir, thank you so much for your time and mayong hapon sa luwan. Salamat kin Bombotsam sa sining oportunidad, mayong hapon sa imo. More power Bombotsam. There you have it, si Mayor John Edward Gando sang banwasang Hordan Guimaras. Timayara sang isa ka pamilya karon nagapabilin sa evacuation center kag ginahulat-hulat lang nga magtahaw ang level sang tubig, but majority sini daw na medyo nagtahaw-tahaw naman as per Mayor John Edward Gando. Halong keep safe sa aton sini nga mga kabumbo dira, magaligmat pamatyaged kag magtutok diri sa Bombo Radio. From time to time may mga announcement kag sumungman pagtutok naton sa sining epekto man sang bagyo nga si Bagyo Quiapo. Sa Quiapo may kantanan sa mga pagbaha-baha. Standby kamo dira kay check pa naton ang linya karon ni Barangay Navais Mandurriao, kapitan si punong barangay Patong Kapalihan. May kantanan man sa sining sitwasyon karon dito sa may area sa Barangay Navais. Si Kapatong tuti nag-uro-ubog man na may butas man si Kapa. Ubog sige na ginapang si Kiarged ang iya sining mga pumuluyo dito iya sa Banwa sa Barangay Navais sa distrito karon sang Mandurriao. Pila pagid sini sa mga areas diri naton sa palibot sang syudad sang Iloilo ang ginabaha man sa karon, partikularmente sa area sang Lapas, Lapos kag pila pa ka mga area adriya sa bahin sang syudad sang Iloilo. Standby kamo kay tingwa naton nga matsikyar ining lugar sa aton sini karon yang paday nga pagpalayag driman sa palatuntunan Bombo Hanay sa udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Di standby kamo dira gina-remind ko man naton sini nga mga kabombo nga sa aton sini karon yang suwerte sa palengke ti laban-laban buwas sini matahaw na ning ulan kay balaan nga daan sang ulan nga Sabado maswerte sa palengke ta sa Harobig Market. May napulo sini ka magadaog sang tag 1,000 ka pesos ka cash plus 500 pesos cash nga balor sang gift pack nga ginalakipan karon sang Orocan nga balde. Orocan nga balde mayara pagid sang isa ka box sang MX3 coffee nga may napulo sini ka sachet, 2 ka pack sang umiabiyon kag 3 kalata sang holiday beef loaf. May mga pampang pagkita dira buwas gadlaw, yes, buwas. Ano engineer man. Buwas gadlaw may video kay challenge. Kay giban pa nga mga pahampang cash prize ang aton sini nga ginapanghatag. Sa aton sini nga mga kabombo, and of course sa may free taste dira sa aton sini mga kasimanwa ang Sun Pride Tocino Roll
may araman sa bahin karon niya sang holiday beef loaf and corned beef. No, nami niya sa free taste sila kay may sinukob nga kanon makapian-pian samtang naga panyindahan kamo to pwede gid. Sa ton sini nga mga kabombo. Titipon na dira sa inyo sini nga mga proof of purchase para nga maplastar nyo na kag mahimo kamo sa inyo sini mga interest makahulog na kamo. Damuan nyo kay kung damo interest nyo dako ba ninyo sini nga tsansa nga magadaog. Standby kay plastar tang mga proof of purchase nga dapat sininyo tipunon sili madugay Yari na karon sa aton sining linya diri sa palatuntunan na Bombo Hanay sa Udto Live mangin kaupod naton si punong barangay Patong Kapalihan sa barangay Navais sa distrito sang Mandurriao. Punong barangay Kapalihan sir, maayong hapon gid sa imo live ikaw karon sa Bombo Hanay sa Udto ko nimo si Bombo Cham. Mayong hapon man bumutan. Kumusta dira? Hapon sa tagpalamati naton diri sa syudad sang Iloilo. Alright. Kap, kamusta dira karon ning imo sining sitwasyon kay aga pagina na siplatan kasang mga pumuluyo dira nga nag-ubog ikaw sa tubig baha kag nagatsikyar sang sitwasyon sini nila. Kumusta subong? As of now, Bumbotcham, the same situation yapon, mataas yapon ang tubig dito sa area sang Pueblo, going out Pueblo to Sapa. Mga dinasta ang level sa tubig, Kap? Kung ara ka sa sentro, kag ara ka sa tunga, malabot sa tagatuhod nimo. Sulod na sa mga panimalay, Kap? May mga panimalay nga nalambot, pero malamod dira siya nga area isa alagyan gina siya, alagyan lang siya. Alagyan pagwa diri sa akong barangay. Alright. Ang history sa barangay Navais dira nga area, Kap, may aragin man sang pagbaha dira sa tagsa ka magbubo mamunog sa ulan? Yes, before for the past previous decade, nagabaha gyud man na dira. Ugaling sang time nga gin-create ang drainage during sang time pa to ni Mayor Jed, amo na daging project kan na ang muna nga drainage, nasulbar siya. Nasulbar kag nagalawig na sang siguro almost mga 10 years nga wala na sang baha. Kag during man sang pagpungko naton bilang kapitan siguro 2024 nagabagyo man kag the same man nga inulan pero wala na sang baha nga natabo dira. Anong rason ayhan subungkap nga may ara sa pagtaas ng level sa tubig dira sa inyong area? So, one of the reason, balan mo si MPIW may project nga ginhimo diri sa barangay. Mo ina nga ang pangilabla pagbutang sang tubo nga dalagpo. Nagbukad sila sang dalanon, nang buka sila sang dalan. So, one of the reason nga natanaw namon nga ang tanan nga waste kag gintambak na nila posible nga nagasulod dira sa drainage. Kag amo nang cause nga nagabalik na naman ang baha diri sa barangay. Kag ang concern gid subong sa atong pumuluyo amo ang mga ginpangkating balang lagyan. Ito almost may ara kita dit 15 to 20 20s ka cutting diri sa barangay. So, taligin concern na naman sa ila. So, every session ginatakol naton ini, every time nagapadala kita letter of concerns kati siyempre ginapalambot sa aton tumuluyo. Kag kita mismo ako mismo nakaobserbar nga tama gid sa kaperwisyo iti madamo na sang mga tricycle, private nga mga salakyan ang nagkalagupa sa dira tungod sa dira nga ginhimo nila nga sa lagyan sing diri sa barangay. You mean, Kap, ang ining cutting inang do ginakihad nila kay malubong sila sa nga tubo amo nang nanamini mo nga cutting, Kap? Yes, bumutsam. All right. Anong epekto ya sini kay may mga ginpang utod dira nga mga dalan karon sa inyo sini nga lugar? Tama gid kada po sang epekto ya nangin perwisyo gid sa pumuluyo sa barangay Navais.
So amo ning isa sa mga ginalantaw nyo nga kausa sang pagbaha-baha dira sa Barangay Navais. Yes, amo na sa Mumutsam. So far ano kap ang imo sining nga ginahimo karon para nga mahatagan ina sa nagakigo ing tulupangod ang inyo sining nga concern? So, taligin padalaan ta naman na sila letter for the sa akong pagkatanda, tigan tuig pa ina. So, every na padala naton sa letter sa library reklamo, ginatagaan nila solusyon through tambak. So, gina-plain lang nila, palagi tambakan lang nila. Kay balaan mong point nila nga hindi pa nila kano mapasimento because nga butangan pa na nila supposed to be sang tubo. Kagang concerns na dabalan na Bumutsam ang ila kontraktor nga wala na kano ginpadayon ang munang obra bala. So muna gani gina-raise kong concerns sa babaw nga tihambal ko kung problema sa kontraktor ninyo mabalik kinaya sa inyo. Kaya nga bakit ang ginhimo nila tama gid ka perwisyo in pang-cutting nila nga wala man mapuslan bala. Ang punto dog ginpantos tingnan nila ang pumuluyo. So ako bilang kapitan, kaupod, kumanding akong council, gina-meetingan, gina-namon, gina-sessionan, gina-namon. Basta nga nag-design na kami gani, nga kami na lang mismo ang mapasiminto sa area. Kasi sang time nga to, namon, nagsul Alright. Standby, kinaga-fluctuate ang linya karon. Anyway, dahil again, mauro adjust kita with punong barangay patong kapalian. Ara na. Kap, sa nasilig mo na gani, inuway ko ka-catch up kayo na nag-fluctuate aton sining signal. Punong barangay kapalian, sir. Yes, muna. Bumutsam. Ang during some time nga supposed to be tani siminto na namon muna ang mga areas. Nagpasulod sila taho kag nagambal nga ipa-urgent man ina nga concerns. O galing kay siyempre galakat ang inadlaw bala. Actually may mga procedures man sila kuno nga gina-follow. But ako kung sa pag-intindi kaintindi man ko sa side ninyo. But ang problem is ang pangadlaw-adlaw sa pumuluyo. Amo ang mabudlay. Iti every days nga gabiyahe sila da. Ang aging backpack gadalom. So kung makita mo subong tamaan gi sa kadalom kapin pa subong nga may baha. Kumbaga kung ikaw nga way kaya kagi kag blind ka, padisgrasya ka gid. All right. Now, Kap, may ideya ka kung sinong kontraktor sang Metro Pacific? Pagkabalo ko do Alamana. Alamana. So motong do wala na yan nagpadayon. Yes, moto. All right. Now, for the meantime nga mo sining sitwasyon nyo, Kap, anong mga medyos posibles dira karon nga ginahimo ninyo mga barangay official? So, amo na kinabumbot sa maga pag kita nag-sikyar kita to kina around 7:30 dito na kita to check the area kag aton kita nga tama gid kabudlay. So gipabutangan to naton caution tape for the safety para nga hindi nakakadto ang pumuluyo sa madalom nga site. At the same time nagpa-posting man kita to sang aton tanods to assist nga during magsinugataay ang salakyan, maghinay-hinayan ay katikisa may arabla salakyan nga gadali nagsakit para makalito sa baha. Wala yan na padumdum nga may tricycle kisa nga may mga karga nga pasahero. Once kung padasigan nila, babasa lang yun yung pasahero man ng tricycle. So, gimpabutangan tagito tao para mag-assist. Now, ano kuno ka-urgent ang hambal sini nila sa imo nga urgent kag san-o nila hatagan sa niya kigo nga pagtamod kiti ay ni manlipod kag ano sa mga pumuluyo diri sa syudad sa Iloilo nga halos sa tagsa ka matag adlaw ginagamit na dirang dalan na kapatong. Yes, actually naka-contact sila sa akon by this morning nga by Monday kuno.
So ang hambal ko gani nga hindi ko na mahulat ang Monday. But galing kati sa munib lang sitwasyon na madalom ang baha, hindi tagiman maobra. So ang hambal ko na lang sa ila, subong ngitaan yung remedy. Ngitaan ta remedy nga ang buho na hindi siya makaperwisyo. So ginpabutangan sa sang pabutangan balik sa steel plate para at least nga kung maglabay hindi nakabulasot ang guma sa salakyan, hindi na bala magsunod sa buho. All right. So far may na-record bala kamo nga pang evacuate sa imong area, sa imong barangay dira Kap? So far katiyari man kita diri subong sa barangay, ginpa-check ko ang mga sityos diri sa aton under sa aton. So far wala pa man sang record nga taga-evacuate diri sa aton. Sige. Kap, thank you so much sa imo sining atsimpo diri sa Bombo Radio. From time to time siguro mag-update kami dira para sa pagsikyarman sa inyo sining sitwasyon kag sitwasyon sa mga pumuluyo dira sa barangay Navais. Sige mo cham sa liwat mula na ginapangabay ta lang sa MPIW nga kung tani hatagan gid nila sang atensyon ang hindi nga problema. Iti ang gaperusyo di ang binog nga pumuluyo sang barangay Navais. Kaga ako bilang punong barangay, hindi ko na pwede pagpabayaan kaga hindi masolusyonan ang hindi nga problema. So sa liwat tama yung hapon gid sa Bumucham kag sa bilog nga tagpalamati sa Bombo Radio. All right, thank you so much and once again good afternoon na punong barangay Kapalian, sir. Sige. All right, diriwabit si punong barangay Christopher Patong Kapalihan sa barangay Navais sa distrito iya sang Mandurriao. Ang ginalibugan lang iya sang ulo ko, Engineer Kabalukano. Diri iya sa pungsod Pilipinas. Pantuson anay ang tawo para nga kung may mga ginapathuman sini rather nga mga proyekto just like kami construction, no? Nga kinanglan ay mag-antos ang pumuluyo. Pwede man nga siguro nga pwede magkapatigayon sa mga repairs, construction or whatsoever, pipe laying sa aton sini nga mga kasimanwa. Nga way sa may matuga sini nga huol sa pumuluyo sa siyudad sa Iloilo. Makon mo may drainage na da, madugay na, delikada na nga way nagabaha. Now, here comes ang pipe laying, of which katikon matigayon ng pipe laying, makaganarman ang barangay. Kiti, siyempre, may ara sila sa koneksyon na sa Metro Pacific Iloilo Waters. But, tinuig naman madikada naman dugay-dugay pipe laying. Now, kung ginsugpon-sugpon guro niyang pamangkotanay kang estado sa pipe laying basik labotan is bulan. Ay sus Maria kang Josep. But anyway, sa aton sini makasimanwa pabutyag sang paghatag man sing tulupangon na Metro Pacific Iloilo Waters ngati nagpromisa sa kay punong barangay Kapalian nga hitsohon by Monday kabay pa by tomorrow or the next day. Maganagan ang pagtupa sa ulan kay kung hindi why gidya sang guaan ng tubig or why hulagan ang iya sini karon iyang gwa iya sini banwa ti mataas ang tubig baha diray sa aton sini nga mga kabombo. Ti basta mga kasubong sini ang prone gid nga balatian is leptospirosis sa aton sini mga kasimanwa. Makabig taman isa ka delikado nga balatian ini. Di ba? So dapat tagan sa nagakigo sini nga pagtamod kay hindi na kung tani pagulaton pa nga maglabot sa punto nga madugayan ang mga proyekto. Bangod kiti pag-abot sang simpos tingulan, sigurado gid sini banwa nga manugin maribinta. Unang kilala ko pa, no? Ribinta, not literal nga ribinta nga malupok or whatsoever, but ining magwa gid blang huol nga sarang matuga sini sa aton sini karon nga mga kabumbo. Nya mo nang subong sufrer dirao sang mga pumuluyo sa distrito iya sa Mandurriao, particularmente sa barangay Navais, Mandurriao, Iloilo.
Pagbalik nato na manuwadugang paginsining nga mga balita kagay impormasyon. People so naginlunsya ragon ipabot ang tingog sa mga pumuluyantis pa man ang State of the Nation Address ni President Bongbong Marcos. Sa mga kabumbo naton nga nagapamangkot nila ang mayara balasang mga contributors sa bahin sa Social Security System kay te kwalipikado pa kamo sa uplift subsidy pananglitan iya nga why nakalabot sa 20,000 ang inyo sini nga bulanan nga sweldo. Di pero pamangkot paano ni sila maka-avail. Kag listahanay sa ngalan sang financial assistance sa Barangay San Pedro Molo ginpabombo. Balikan ta madalagkuan mga balita kag impormasyon pagkatapos gilamang sa pila ka importante nga mga pahanumdom. Problema sa susunod, ipabombo. Korupsyon sa gobyerno, ipabombo. Kakulang sang serbisyo sa matalatapan sang gobyerno, ipabombo. Inhustisya kag hindi patas nga pagtrato, ipabombo. Ipabombo. Programa sang Bombo Radio bilang dalampan sang banwa, ipabombo. Ipabombo. Problema sang komunidad, ipalabot naton sa natunggan kag solusyonan, ipabombo. Ipabombo. Diri lamang sa Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country. Your trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Panugyan na rin sa eksperto kung kwarta ang paghambalan. Apesar limitado ang imo abilidad nga mag-invest, ang gamay nga contribution sa investment accounts ang makabulig sa imo nga maggamit ang earned money nga maka-generate sang dugang nga income. Ikonsiderar ang pagbukas ng retirement account o kung iban nga investment account. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section. Para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. I-off ang suga sa wala ginagamit nga lugar. Patsyon ang suga sa restrooms, pantry, hallway, o kon meeting rooms kung wala sang tawo. Mas makinot inis sang sa pabayan lang nga nakabukas ang suga sa bilog nga adlaw. Plazuela de Iloilo, Billboard of Activities for July 19 to 25, 2026. The name of the band says the kind of songs they sing. Magkabalik sila to delight you with their wide variety of old songs sa concert at the Plaza presents The Retro Band, blasting off alas 6 ang gabi sa Hulyo 25, Sabado. Sa ating Onze Musical Show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo Mags kag madamo pangaiban ang igaparafol sa mga suki sang Plazuela de Iloilo. Sa Hulyo 26, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic Celebration nga pagahiwaton sa Latolda sa among adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, ipangamuyo naton sa Ginoo nga kita nga mga Pilipino ang padayon niya nga hatagan sang kabakod agud malampuwasan ang internal kag external problems sang aton nga pungsod. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2026. Kag daw hindi ka makahibalo kung ano ang imo nga unahon,
Kung magtuon ikaw, siguraduhang anay nga nakakaon ikaw sang maayo, agud nga maka-function ang imo nga utok. Kung gusto mo ang snack, siguraduhan man nga na-preparar na ini antes pa man ang imo study time. Bangod basi, mawili ikaw sa pagkuti sang imo nga pagkaon, kag ma-distract ikaw sa imo nga tulunan. Siguraduhan man nga tapos na ang imo nga olobrahon sa sulod sang balay para nga makalikaw sa interruption, kag para sigurado naman nga maka-relax ikaw kung matapos mo na ang pag-review. Yari ang mga importante kag praktikal nga mga pamaagi agon makakinot sang tubig. Sa kusina, magamit sang yahong ukon labador sa paghugas sang mga ulutanon ukon prutas. Magdesignar sang baso ukon water bottle agud gamiton sa bilog nga adlaw agud indi magsigi panghugas sini kada matapos ang pag-inom. Kung aksidente nga may nahulog nga ice o kunyelo, indi ini pag-ihaboy. Sa baylo, ibutang ini sa mga masitera sang tanom. Kung may bilin man nga yelo o kung tubig sa baso nga ginimnan, tipunon anay ini sa balde, agud ibunyag sa mga tanom antes hugasan. Kabombo, yari ang pwede mo himuon agud makakinot kita sa paggamit sang enerhiya. Kabombo nga motorista, paano ka bala mag-apply sang preno o kung brake kung nagamaneho? Likawan ang golpeada nga pag-accelerate kag pagpreno. Ang golpeada nga pag-accelerate kag pagpreno, ang sara nga makakonsumo sang gatong tub-tub 3,700 pesos kada bulan. Samtang, makakinot ka naman sang tub-tub 200 litros sang gatong kada bulan sa imo salakyan kung matawhay ang dalagan sang trapiko. Gani kung ikaw magmaneho, smooth and easy lang kabombo. Dako bala permi ang imo balayran sa kuryente bisan abi mo. Malaka man lang kamo nagagamit sang appliances? Basi may vampira sa inyo balay. Hindi ini vampira kaangay ni Dracula nga nagasuyop sang dugo. Ini amo ang vampire power. Madamo nga mga appliances kaangay sang gadgets, chargers, microwaves. Kagiban pa, ang nagakonsumo sa gihapon sang phantom energy bisan naka-off na apang nakasaksak pa. Gani siguruha nga na-unplug ang appliances. Kung wala na ini ginagamit, magluwas nga likaw sa disgrasya, makinot pa sa bulsa. Mas nanamian bala ikaw magtuon sa balay ipaanggid sa eskwelahan nga madamo ang tawo? Isa ka panugyan para epektibo ang pagtuon sa balay, amo ang pagpangita sa designated area agud nga matiniran kung ikaw nagasulat, nagabasa o kung nag-review. Pwede man nga lamesa sa kusina o kung sa desk sa gwa sang inyo nga balay, pero indi gid maghigda sa imo nga katre samtang nagatuon. Ini bagod nagakatemptar gid ikaw nga magpiyong-piyong, tubtub nga dalayon na ikaw nga matulugan. Siguraduha man nga malimpyo kag organisado ang lugar nga imo ginatun-an. Siguraduhon nga matinlo kag maayo ang kondisyon sa mga appliances, pareho sang electric fans kag air conditioners. Kung puno sang yabo ka mga ini, mas mabudlay sila mag-function gani mas madamo nga kuryente ang kinahanglan para makahatag sang pareho nga kabugnaw. Halimbawa, ang electric fans tinluan ang mga blades kag grill para mas mabaskog ang hangin. Sa air conditioner naman, tinluan ang filters kag i-check ang refrigerant para hindi mauyang ang kuryente kag mas mabugnaw ang hangin nga ginabugas sini. I-off ang suga sa wala ginagamit nga lugar. Patsyon ang suga sa restrooms, pantry, hallway, o kon meeting rooms kung wala sang tawo. Mas makinot inis sang sa pabayan lang nga nakabukas ang suga sa bilog nga adlaw. Ano bala ang dapat tandaan sa tion nga magbiyahe agud mangin hassle-free ang bakasyon? Yari ang pila ka mga tips. Una, i-check ang health kag travel alert sa napili nga mga lugar. Ikaduwa, magpili sang safe nga accommodation. Mag-research ka magbasa sa mga reviews sa napili nga lugar antes mag-book. Ikatatlo, siguraduho na nga may nagagana nga mobile phone. Ang tanan nga mga upod agud mangin mahapos ang komunikasyon sa tion nga madula o kung kinahanglan nga magbulagay sa dalan. Be prepared in case of emergencies. Siguraduho na nga may backup nga emergency plan nga may medical reimbursement sa tion nga may maospital bangod sa aksidente. Sini nga panahon sang tag-ilinit, delikado ang sunog ilabi na sa sulod sang panimalay. Gani safety first kabombo, ilabi na kung ikaw ang nagaluto sa kusina.
Siguraduha nga nahamtang sa mabugnaw kag well-ventilated area ang LPG tank kag indi masilakan direkta sang adlaw. Ang sobra nga init makapataas ang pressure sa sulod sang tangke nga mahimo magresulta sa aksidente. Tsekyaron ini kung may tagas kag ipalayo sa kalayo. Magamit sang electronic power strips o kon extension sang linya sang kuryente, agod ma-expand ang mga outlet sa imo balay o opisina. Ang electronic power strips nga ginatawag man surge protectors, sarang pa makaproteher sa mga sensitibo nga electronic devices sa mga voltage spikes. Makabulig man ini sa pagkinot sang kuryente, bangod ang paggamit sang extension ang makabuhin sang phantom loads. Sigurohon man nga naka-off o naka-unplug ang extension kung wala na ini ginagamit. Hindi ako Kada 39 segundo, may isa ka tawo nga nagakabiktima bangod sa paggamit sang computer. 8 ka milyon sa kada tuig ang 39 minutos na nakaligad sa takna sining alauna. Balik na diri sa pagpangalagad sang Bombo Anay sa udto sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Standby sa aton sining mga kabombo sa dugang mga balita kag impormasyon. Kagapon nagtipon ang pila ka mga sektor nga nagarepresentar sa nagkalinain man siniyang grupo, no? Diri sa bahin sang syudad kag probinsya man sang Iloilo, no? Ginatawag sini nilang ilang grupo bilang Panay People's Zona ang ginhiwat kagapon, no? Sa aton sining mga kabombo tingin lunsyar sini nila kag luyag nila ipalabot sining tingog sa mga pumuluyantes pamanang 2026 State of the Nation Address. Ngati dapat ang mga pumuluyo among unahon nga kumustahon. Check naton bala ang linya ni Bombo Anthea Francisco sa dugang sining mga impormasyon kag atensyon man sa aton sining mga kabombo sa bahin karon sa Department of Social Welfare Development, City Social Welfare Development kag sa City Government kay mga pumuluyon dito sa may barangay San Pedro's Distrito sang mulo nagpabumbo drio kay ang listanay sang financial assistance do hindi amo kuno kag hindi man kuno taga City Government ang nagapang lista. Sino ang nagapang lista man? Balikan tanan sa Din Madugay. Check tanay si Bombo Anthea Francisco sa iya sining follow-up report. Sa report, please go ahead. Naghiwat ng press conference na nagakaklain-lain na leaders ng simbahan, civil society organizations, people organizations, ug sectoral group sa Panay sa Haro Archdiocese Social Action Center, building sa Haro, Iloilo City bilang kabahin sang paglunsar sang Panay People's Zona 2026 antes ang State of the Nation Address o Konsona sa Hulyo 27. Sa tema nga pumuluyo ang dapat kamustahon, pinapabutyag sa mga organisador na ang Panay People's Zona nagatuyo nga ipabutyag ang aktual nga kahintangan kag mga kinahanglanon ng ordinaryo nga mga Pilipino bangod sa mataas nga presyo sang balaklon, kulang nga sweldo kapigaduhon sa kaumahan, problema sa pangabuhi, korupsyon, impunidad kag kakulangan sang accountability sa gobyerno. Naghatag sang ilatag sa kapahayag ang mga resource speakers nga naglakip kay Matt Gonzaga, Regional Coordinator sa National Union of Students of the Philippines, nagtala kay sa krisis sa edukasyon, partikular ang kakulangan sa mga classroom kag pasilidad sa mga eskwelahan. Clarizel Joya Bellar sang Haro Acquisition Commission and Lighting nga nag-istorya sang papel sang simbahan kag mga laiko sa social transformation. Raul Manuel sang kahublagan kontra korupsyon nga nagtumod sa kampanya Batok Korupsyon, impunity kag pagpangayo sang accountability. Nagpahayag man sa Day Elmer Foro sang bagong alyansang makabayan, Panay parte sa People's Agenda kag People's Participation. Kag Nathaniel Bagaut sang Pamalakaya, Panay parte sa kahintangan sang agrikultura, pangisdaan, food security, kag pangabuhi. Sa interview sang Bombo Radio sa isa ka mga resource speakers nga si legislative consultant and former Kabataan Party List Representative Raul Manuel, pinapanawagan niya ang mga Pilipino nga magtinantay batok sa korupsyon kag panagutan ang mga opisyal nga nagahimo sa mga irregularidad. Suno sa iya, dapat magyusisa ang publiko sa pagpangayo sang accountability kag pagbato sang interes sang pumuluyo.
Aton pamatian ang pahayag ni Legislative Consultant and former Kabataan Party List Representative Raul Manuel sa aton interview. Pinakamalaki issue ng corruption, well, marami, too many to mention, pero isa doon yung corruption pa rin sa infrastructure projects ng pamahalaan. Kasi involved dito both yung pamilya Marcos tsaka yung pamilya Duterte. Wala sa kanila yung pwede makapagsabi na sila yung tunay na lumalaban sa corruption sa flood control at iba pang infrastructure projects. Kasi pareho sila nakinabang, yung pamilya Duterte sa Davao, kasi yung pamilya Marcos through insertions naman nila sa mga budget noong naupo na ang mga presidente ngayon na si Bongbong Marcos. Kaya pareho silang dapat managot sa korupsyon sa pamahalaan. Dapat managot sila kasi yung posisyon nila sa gobyerno, ginawa na nilang negosyo. Ang mamamayan kapag nangihingi ng deserve naman natin ng serbisyo, edukasyon man yan, kalusugan, ang sinasabi kulay yung budget. Kapag may mga magsasaka na nangangailangan production subsidy, ang dinadahilan ay kulang yung pera ng bayan na pwedeng itulong sa kanila. Pero malalaman natin na limpak-limpak pala yung nakukuhang kickback ng mga opisyal, whether inelect man o yung mga contractors na kumukubra doon sa pondo na dapat ay ginagamit para sa dekalidad ng mga proyekto. At maliban pa yan sa maraming halimbawa ng korupsyon na laganap at sistematikong ginagawa ng mga nasa gobyerno. So hindi yon yung dapat na hayaan ng mamamayang Pilipino. Dapat lang na managot sila. Mga konkretong hakbang kasama dyan yung pagpapalaganap ng tamang impormasyon para mas maging confident yung mga kababayan natin na magsalita at kumilos para mapanagot yung mga tiwali sa gobyerno. Kasunod niyan ay nandyan din yung iba't ibang tipo ng pagkilos, whether pagpapile man yan ng mga kaso o yung pagbabantay natin sa halimbawa sa impeachment para naman kay Sara Duterte at yung paglabas natin sa kalsada, yan ay konkretong papakita ng mga warm bodies na tumitindig, hindi yan mga fake o mga troll accounts dahil yan ay mga totoong tao na hindi lang nangangarap pero gustong likhain yung isang lipunan na kung saan ay wala ng kultura ng impunity at kawalang pananagutan. Sa darating na SONA, sa totoo lang, mababa na yung expectations natin. Kasi last year sinabi ni Marcos Jr. na mahiya naman daw yung mga kurakot. Pero parang siya yung hindi nahihiya dahil umabot na isang taon tapos naging palpak naman pala. Very performative yung ICI na nilikha niya. Tapos yung mga kagaya ni former Budget Secretary Amena Pangandaman, na-appoint pa bilang head ng isang bangko dito sa ating bansa. So we have low expectations. Ang mabuti pa nga ay kung paano dapat mas mga Pilipino tayo na yung pakinggan talaga kasi sobrang nakakahiya na itong administrasyon. Napaglanta si Legislative Consultant and former Kabataan Party List Representative Raul Manuel sa atong interview. May ara man sila nga forum nga pagkahiwaton sa UP Visayas Little Theater mga alas 8 sa aga kag pagka alas 11 naman mag-umpisa ang ila protest march halin UP Visayas pagkadto sa Capitol Ground. Bombo Champ. All right. Ini si Bombo Antea Jem Francisco. This is Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country. Your trusted source of news and information. Basta Radio Bombo. Salamat gid na Bombo Antea Francisco sa imo siniiyang follow-up pa report. Di kung lantawon mo kag palinyahon ang mga yara karon sa posisyon, no? Hindi ka man kambal sini Banwa or salay say it's not safe to say nga ini silang wala gid sang lamod sang kun ano man siniiya or mansa. Ano nga sa isang mansa sang korupsyon sa ila siniiya nga mga bayo.
kutob sini sa ila, may in a way may ara sang kahilamtanan sa aton sini nga mga kabumbo. Imbis kung tani ini nga mga proyekto ang makahatag, makatugas ang kayuhan, just like the flood control project. No? Ano ba lang proyekto now? Flood control. Kontrolahon ang baha para nga hindi na pagbahaon ang mga pumuluyo, ang mga taxpayer. Anong ginhimo sini nila? Nakontrol nila para nga ang ilig sang kwarta sang gobyerno gikan sa taxpayer sa ila bulsa madalos-os. 49 minutos na nakaligad sa takna sininga launa. Standby sa aton sininga pagpangalagad kay i-check naton ang report ni Bombo Cyrene Nases diri karon sa aton siniyang palatuntunan na bombohanay sa udto sa aton sining segment Ipabombo. Problema sa susunod, Ipabombo. Korupsyon sa gobyerno, Ipabombo. Kakulang sang serbisyo sa matalatapan sang gobyerno, Ipabombo. Inhustisya kag hindi patas nga pagtrato, Ipabombo. Ipabombo. Programa sang Bombo Radio bilang dalampan sang banwa, Ipabombo. Ipabombo. Problema sang komunidad, ipalabot naton sa natunggan kag solusyonan, Ipabombo. Ipabombo. Diri lamang sa Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country. Your trusted source of news and information. Basta Radio Bombo. Listahan ay isang makabaton sang financial assistance sa Barangay San Pedro Mulo, ginpabombo. Si Bombo Cyrene Nases may follow-up report. Bombo Say, sa report, please go ahead. Ginpabombo sang pila ka pumuluyo sang Barangay San Pedro Molo ang ila reklamo may kaangtanan sa ginpatigayon nga listahanay para sa assistance to individuals in crisis situation o kon AICS. Matapos nga may mga pila ka mga residente ang nagpasa sa mga kinahanglanon. AX na AX. Assistance to Individuals in Crisis Situation o AX. Matapos nga may mga residente nga nagpasa sa mga kinahanglanon nga dokumento apang wala madala ang ilang nga pangalan sa listahan sa mga benepisyaryo. Suno kay Annabel Casas, isa sa mga residente nga nagreklamo. Nagpasa siya sang valid ID bilang kabahin sang proseso apang nakibot siya sang may baluan nga wala gali na lakip ang iyang ngalan sa listahan. Kagdugang pa diri niya, may mga individual man nga nalista na sang nagligad apang subong nadula na sa record ang ilang nga pangalan. Ginpahayag man diri ni Casas na ginapaabot sang pila ka pamilya nga kwarta ang ilang mabaton agud magamit man sa iban pa nga panginanghanon pareho sang pagbakas sang ilang maintenance apang bugas lamang ang nahatag nga bulig. Kag sa pihak man nga bahin, may ara man sang eksperyensya ining si Marilyn Giguyon ay isa sa mga tumandok sang Barangay San Pedro Molo nga nagsaylo na ini sa Kalibo Aklan kay suno sa iya wala gid siya naka-avail sang mga ayuda halin sa nasyonal nga gobyerno bisan pa nga nagapangayo siya sang impormasyon parte sini. Kagdugang pa diri niya kada magpamangkot siya sang parte sa mga ayuda nga iga-claim o kung iga-avail sa mga senior citizens, ang sabat sa iya mo nga hindi siya mahimo nga madala sa benepisyaryo. Yari pamatian naton ang nanging pahayag ni Annabel Casas, residente sang Barangay San Pedro Molo, Iloilo City. Sa mga taga-ay, wala na nga, ang nagligad, leader kami ara, damon mga ngalan mo. Di subong niya, wala, yung pangislan nila sa mabag-o, tapos kami yung madaan, yung pangbiwigit nila. Di na, bi? Imbis nga ang kwartan, ito yung mga maato pa sa amon, kinanlan pa na namun, pamakalam sa maintenance namon. Wala kami Wala ka sa listahan sa mga maka-avail? Wala. Pero ang nagpasa ka man sa requirements, nagligad, nagpasa ko, subong nagninlista naman ko nila, pero laay nang ginanuhan nila sa akon. Ang ginbutangan nila sa akon, ginbutang nila ko sa rice subsidy na, nga pro leader ko. Ang gin-applyan. Kaya nga sa leader ko nga dapat sa,
kwarta na makabaton kami. Yung pang isla nila sa Mabago. Kami nga mga daan. Tapos kami, oo, tapos naging butang nila sa rice subsidy na. Yung bugas makabakal kami ang bulong niya. So, nakabatang ka sa bugas? Sang bugas, nakabatong ko sang bugas. Kaysa nagligad, ara na. Ululupod na kami ito nagkukuha to sa, sa sports complex. Sa Lubong wala. Yung pang isla nila, kay yung pangkakas nila, ang mga daan, ang mga bago, nga mga kilala nila, ang mga bulos nila. Di ma, nakaas na kamo si ma'am sa mga nagpili kung aamo ni ang gingkuan nga nag-change Kung niya mo managyapon niya ang siling nila niya kwarta managyapon sa rice subsidy mga kabakal pagabot pili aray ng anong bugas. Wala. Kaya ginao pa sa ano niya ni kwarta nagyapon na lang man nila anong kuno buay ano gani nang tawag ni kun hakwaton ang bugas tanan. Niya kwarta na sa gyapon. Yung kung kay balaan ang kwarta, importante kay balaan, inubakal na yung maintenance, yung bukas makabakal kami kilo, adlaw-adlaw. Pila ka kilong nakatuli, ma'am? 10 ka kilo. Pero ang impasano. Oo, ta kwarta, taninaya mo. Di may mga nag-apply man ma'am para sa rice subsidy nga ina, naghatag man kam sa mga. Wala. Ang amon, gidya nga ano, yang nga sa kwarta, gidya nga ano, kay leader kami. Nabatian ang nanging pahayag ni Annabel Casas, residente sa Barangay San Pedro Molo, Iloilo City. Kaga dugang padiri Bombo Champs no nga suno man diri kay Barangay Kagawad Jomar Martirez nga may mga report nga nagagwa nga may 3 ka membro sang isa ka pamilya ang nalakip sa listahan. Kagsuno pa diri siya mas maayo kung taning aging libot anay sa mga natungdan ang bugos nga barangay kaupod ang mga opisyal sang barangay agud ma-assessing maayo ang sitwasyon sang kada panimalay kag masiguro man nga isa lamang ka membro sa kada pamilya ang makabenepisyo. Pagtungod sini naghingyo man si Barangay Kagawad Martirez na kung mahimo i-hold anay ang releasing nga natalana sa Hulyo 28 agud ma-review ang listahan kag masiguro nga patas ang paghatag sang bulig sa mga kwalipikado nga residente. Kagin palayag man diri niya nga wala nag-agi sa barangay ang proseso sang listahanay bangod nga nag-timing man diri Bombo Champ no nga ayara siya kag si punong barangay Carl John La Pascua sa Manila para magtambong sa isa ka aktibidad sa gobyerno. Kag suno man diri, anti sila magaling, ginmunuhan siya ni punong barangay La Pascua nga maghatag sa listahan sang 15 ka individual nga iya nakita nga qualified bilang indigent residents. Apang nakaibot ini siya nga may baluan nga wala madala sa opisyal nga listahan ang mga ngalan nga iya nga ginrekomendar. Kagdugang pa diri niya base sa iya nga nahibaluan, hindi barangay official ang nanging responsable sa paglista sa mga benepisyaryo kundi isa ka job hire sang City Hall. Yari ang nanging pahayag ni Barangay Kagawad, Romar Martirez ang Barangay San Pedro Molo, Iloilo City. May mga concern ang mga pumuluyo ng iban nga way sila mapanglista. So nakita namon sa listahan nga ang iban gaduloble sa kabalay, pamilya, ti unfair man sa ila nga iban nga hindi sila matagaan. Dapat sinigin libot nila kung CDN man DSWD man kung sa PSA man dapat naglibot kita sa barangay kag updan sa barangay official para malibot ang balay-balay nga mabalaan naton kung sinugid ang pigado nga matagaan sina no. Tiyan mo niya sa subong kadamo sang reklamo kung pwede gapel kami sa DSWD kung diin man nga department ini kung pwede ma-hold anay para maimbestigaran ano pang lista nila. Iti kalaw ay man sa part sang taga San Pedro ang iban nga way malista bala. Ti parehas man sila nga pangabuhi, pigado man nga abi ang iban nga dulubli ang lista. Pwede may investigaran anay para nga parehas bala. Iti kalaw ay man nga iban lang makabenepisyo. Ti Kagawad, may date na kung saan ini-release sa inyo kag ang ginapangayo mo tani subong hindi anay pag ipanghatag sa mga napilian dira ang subsidy nga yes nga update. O ang nabalaan na mo, no? Nabalaan ko sila daw sa 28 na siya mga i-release sa plaza kung sa lapas, no? Tiyan mo na yung iba, nagpanik man. Kasi siyempre, maluoy man ta sila. Kaya pigado man. Ang isa sini, nga nakibot lang kami sini, nga ay nag-agi sa barangay, bala? Kay before sini, naglakat kami ni Kap sa Manila, nagambal si Kap sa akon, nga malista ko sang 15 katawo, nga mga indigents pala para mapasa.
tigin palis din tawagan ko si Kagawad Rinal Alvarado nga malista nga malibot siya para nga mahatag. Nakibot kami nga way madala. Ti si Kagawad Alvarado karon makasaysay na sa inyo kundi niya gindulong kay way man sa barangay hall kundi niya nang dulong ni kay ang pagkabalo ko ni daw hindi barangay official ang nagpanglista daw isa ka jabahir sa City Hall, no? Sa suno sa iya gin kumpronta ko sa nga nang lista sa under sa kuno suno sa iya under sa kay Cap Jonas Bellosilio. Ti do hindi magpati nga madrikta pa si Cap Jonas dito nga may barangay official. Di mo na gusto man namon mareklamo man kami sa City Hall para maimbestigaran man ina. Kay ti nakita ko di sa listahan nga gaduloble-doble sa ila nga pamilya, no? Amo na lang siguro ang akon nga ang concern ko para matagaan man hustisya ang mga pumuluyo nga way nalista kag hindi makaabel sina. Kay ti kadamo sang mga pigado dire. Dito kalaway man niya kung ikaw nagkuwet kalistahan, pamilya mo lang imo ilista ti kalaway man, di ba? Na-mention mo kagawad nga wala nag-agi sa barangay ang paglistahan ay. Sino ba ang may authority nga magpili sang mga pumuluyo ang maka-avail sina? Siguro ang makapili sini ang agency nga natungdan sini nga uplift ni kundi kasi dinhi ba nakita nan bala namon yung iya kuno ka PSA kag makadto sa DSWD. Dong DSWD siguro mo nagasala kung tuod man ay. Pero ti ako ya mismo makapalapit ako sa DSWD kag yambal ko sila nga white may naglibot nga DSWD nga pang house to house ini nga mapabalon sila. Ang pagbalon namo nagwa lang ang listahan. May lang gani nakakawa ako sa kopya. Amo ni gin pabalo ko man dayon para nga ma-aware man ang mga pumuluyo, no? Kay ti isang-isa kadlaw na istorya ni kami ni Kap gin mangkot ko man si Kap nga ang gintudlo ni sino tweet nga si Kap puro ang nagsugo siya. Pero tingin istorya ko si Kap mga kagahapon nagambal si Kap sa isang gapon niya why siya kasugo. Why siya kasugo siya. Tinatingala kami nga nagwa ini. 'Di ba? But silingon may nagsugo gid kung sino ang nagsugo siya nga mahulag sa kun ano. Nabatian ang nagpahayag ni Barangay Kagawad Romar Martires kaga dugang patribong Bochampo nagpahayag man sang iya nga pagkabalaka si Barangay Kagawad Rinal Alvarado kay tungod sa nabulaan niya may nagluntad niya listahanay para sa ayuda bisan wala siya sa ihibalo sini kag suno man sa iya may mga residente nga sa ila sitio o kung sa iya nga area nga kwalipikado kung tani nga makabenepisyo sa nasanggit nga programa apang sa nagkadto sila sa barangay hall para magsumiter sa mga dokumento wala sa opisyal nga nagabaton sang ila mga papeles. Kagadugang pagidang iya nga pagkatingala kini mga nagpaybalo sa iya nga ang mga dokumento ginapasumiter sa balay sang isa ka individual naging kilala lamang kay alias Street. Kaga suno man sa iya nga kung may may barangay hall man dito sila sa San Pedro Molo apang dito magkadto sa balay sa isa ka pribado nga balay ni alias Street para magpasa sa mga dokumento. Kag sini nga tion ginapaabot man sa mga opisyal ang sabat sa mga responsable sa implementasyon sang sining programa agud mahatagan gid sang kasanag ang ining issue kag reklamo gin palabot sa mga estudyante diri sa Bombolado Iloilo sang barangay San Pedro Molo, Bombocha. All right, sino ni si alias Tweet Bombocha. I-spell out biliyog ko Bombo Siren. TWEE30. Tweet as in Tweety Bird. Yes, galing kay sweet. Tweet na siya ang bala kabina. Tweet kidya engineer. Tweet. Kadlawan si Tintaran. Sino yan si Tweet kiti siya niyang gapang listaman kay kung istoryahan ta Bombo Siren ang assistance to individuals in crisis situation ang nagapili isang qualified amo iya ang DSWD Social Workers kag Crisis Intervention Unit personnel pinaagi sa isa ka formal assessment sang aplikant kag ginasumiter ining mga dokumento kung walk-in ka man ti DSWD Central Office, Field Office or Satellite dira pwede ang social worker
isa ka licensed DSWD social worker ang mag-review sa nga case interview sa mga client kag madeterminar no kung ang sitwasyon niya ma-qualify siya sa AX, no? Sa aton sini nga mga kabumbo, priority guidelines, indigent family registered under National Poverty Reduction Targeting System, workers and families in the informal sector, other poor, vulnerable and disadvantaged individuals experiencing unexpected emergencies. Sa AX na. Kung uplift naman ang aton sini nga pag-istoryahan, wala sang direkta nga selection role nga ginahatag sa local government unit. Why? Kay man, may ara sang guidelines. Kag ang guidelines ng mga benepisaryo, ginahimo sa 3 siniya ka grupo. Group 1, 4 piece o kung walang gutom. Ini ara iya sa database ng DSWD. Ikadua, poor kag near poor. Ginasala ini pinaagi sa Philippine Statistics Authority Community-Based Monitoring System o kung CBMS. Dila na sila ginasala. Kag ang ikatatlo, ining mga low-wage earners nga gin-identify kag gin-validate pinaagi sa Central Records databases nagikan sa Social Security System. Why di yan nalakip nga ang malista, ang mapili? Job hire? Bumbo siren? Ti amuni nga nagapyait kag galay man ang buot sang iba ni nga pigado. Pero why sila yung mapilian? Kiti ang pagpili daw hindi man opisyal. Kung sa Kagawad Martires pagani, may barangay hall ang barangay San Pedro Mulo. Tinga ang listanay dito yagin patigayon sa balay ni certain tweet Bombosay. Amo man ganit Bombo Champ no kay suno man diri kay barangay Kagawad Alvarado nga sang pagpakadto niya dito sa balay inang ni alias tweet, nakita niya nga malaba ang pila kag nagtingala siya nga dito ipasa ang mga dokumento sa mga residente dira sa barangay San Pedro Molo nga kwalipikado sa amo na nga programa kag suno man sa iya natingala man siya kay ang iyaging lista nga mga pangalan sa iya nga sityo o kung dito sa kalakip sa iyang area wala na nadala sa paghatagay sang lista kag suno man diri kay barangay Kagawad Martires nga nangayo siya sa nga listahan sa kay alias tweet kag dito nahibaluan nga more than 3 members o kung kapin 3 ka membros ng pamilya ang na-include sa listahan kag ang iban nga mas qualified tani sa amo nga programa wala na nabutang ang ngalan kay tungod suno sa ila nahinadumduman nila nga nakapalista sila nakapasa sila sa ilang mga valid IDs or other relevant documents pero wala na ang ilang ngalan sang presentar ini ni Barangay Kagawad Martires sa ila kag dito naibaluan naton nga hindi wala sa opisyal sa nga Barangay Kagawa asang Barangay San Pedro Molo ang nagpatigayon sa nga pagbaton sa mga documents kag dito naibaluan ni isa ginaaligar o ginapahayag nga isa ka job hire sang City Hall ang nagabaton sang dokumento kag tingwaan man naton diri Bombo Champ nga makuhaan sa allegation ending si alias tweet kag natungdan man which is ang DSWD para mahangpan man o kon maklaro ang ining issue regarding sa mga financial assistance nga halin sa ato national government Bombo Champ. All right. Ini si Bombo Siren Nakis in the Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country. Your trusted source of news and information. Basta Radio Bombo. Salamat gid na Bombo Siren na Nazis. Kung makapakamalaot bala, no, ang pipila sa aton sa mga sa paglantaw nila kurap, no? Katulad sa kurap nga mga matagas nga opisyal nga hasta nagalabot sa punto nga albaw lilitsunon makawat nga klase ka opisyal ni. Pero sa ahaw gani nga tagtaga na isang ayuda para sa mga pigado kag bululigan tang isig kaparyo, may mga nagakurap man nga mga ordinaryo sini nga tawo. Di paano kita paano kita maumpawan sa korupsyon sina? Sa aton sini makasimanwa? Abi panasa nyo na sa mentalidad yun nga sila gani ga pangawat man tay.
Ay, por Diyos por santo. May ara pa ko tani isang ipatpat with regard sa sining group 3 ba na ining low wage earners. No? Kay galibog ang mga member sa Social Security System. Nya ti paano kami daya maka-avail sina Bumbutsam? Oh. Ti sino ba lang mahatag sini sa ila? Makanto sila sa SSS, may applyan sila or whatsoever. Anyway, itugyan naton ina sa mga masunod naton sini Manus and Public Affairs Program sa Bombo Radyo Iloilo. Standby na sa kapon lamang program. Kaupo naman sa kay Tita Regine. Ini mo alagad, imo ang kurman. Bombot siya Blancover, nagabilin sa imo sang manayanaya sining hapon. May God bless us all. This is Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country. Your trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Sa dami ng gagawin, mundo'y mamadaliin. Pero nagbago to dahil sa'yo. Bumabagal ang mundo sa sarap ng luto ko. I want but wonder na tawid sarsaya. Ang sarsaya, nagbibigay ng kumakapit na linamnam. Bago to! Ang sarap saya, ninanamnam, tumatagal, binabalikan. Pag nandyan ang sarsaya, may sarap at may saya. Saya! Kapit ang sarap, kapit ang saya. Plazuela de Iloilo, Billboard of Activities for July 19 to 25, 2026. The name of the band says the kind of songs they sing. Magkabalik sila to delight you with a wide variety of old songs sa concert at the Plaza presents The Retro Band, blasting off alas 6 ng gabi sa Hulyo 25, Sabado. Sa ating Onze Musical Show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo Mags kag madamo pangaiban ang igaparafol sa mga suki sang Plazuela de Iloilo. Sa Hulyo 26, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic Celebration nga pagahiwaton sa Latolda sa among adlaw alas 11 sang aga. Sa ti-11 Holy Mass, ipangamuyo naton sa Ginoo nga kita nga mga Pilipino ang padayon niya nga hatagan sang kabakod agud malampuwasan ang internal kag external problems sang aton nga pungsod. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2026. Shout out sa mga call center agents dira pareha sa akon. I'm Star. Ang stress namon sa shift grabe. Kapit pa kang graveyard. Permi Pulau, Hogwarts, Sabaw, you name it. Relate kita dira. Kung ting mo nagsuggest sa akon sa stress tabs. With proper diet and exercise, ginabuligan sini nga mabalik ang mga dulang nga nutrients sa akon bangod sa stress. Gani subong, fresh and focused with the help of stress tabs. Bisan stress sa shift, try nyo man bala. Guwapa ka. Stress tabs. Multivitamins plus iron is a generic name of stress tabs. If symptoms persist, consult your doctor. I-off ang suga sa wala ginagamit nga lugar. Patsyon ang suga sa restrooms, pantry, hallway, o kon meeting rooms kung wala sang tawo. Mas makinot inis sang sa pabayan lang nga nakabukas ang suga sa bilog nga adlaw. The Farmer's Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmer's Bazaar will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmer's Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section. Para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmer's Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Paano ba lamang kalikaw sa aksidente sa dalan? Kung mahimo pa lang i-upgrade ang ginagamit mo nga bumbilya sa LED lights. Nagadamo na sa karon ang mga panimalay nga nagagamit sang LED lights bangod magluwas nga matahom ini tulukon. Kag mas barato, mas makinot man ini sa konsumo sang kuryente kaysa sa mga halogen bulbs.
Ang LED bulbs 25 times nga mas nagalawig kaysa incandescent bulbs kag 80% pa ini nga mas makinot sa enerhiya. Kung nagabiyahe, dala ang salakyan, planuhi ang ruta, kag tingbo ng mga malipot nga ruta, kag isahon na lang, agod makakinot sa gatong. I-schedule ang biyahe nga off-peak hours para ma-minimize ang inoras sang idling sa traffic. I-practice ang carpooling kung mahimo pa lang para mabuhinan ang numero sa mga salakyan sa dalanon. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang makabig naman nga naga-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Paano ipabilin nga matinlo ang ginakaon nga mga prutas kag utan? Dapat nga regular ang paghugas ng kamot nga may habon sa sulod sang 20 segundos bag-o kag pagkatapos mag-uyat sang anuman nga butang. Hugasan sa maayo mga prutas kag utan gamit ang tubig bago ini kaunon o kun isimpon sa ginaluto nga pagkaon. Likawan nga maggamit sang habon o kun bleach o kun anuman nga kemikal sa paghugas sa mga ini. Lutuon sa maayo ang mga utan agud mapatay ang mga mikrobyo nga nagatapik diri. Kung ikaw may ubo o kun sipon, mas maayo nga itugyan na lang sa iban nga miyembro sang pamilya ang paghanda sang pagkaon agud malikawan ang cross-contamination. Kabombo, yari ang pwede mo himuon agud makakinot kita sa paggamit sang enerhiya. Nagagamit ka man bala sang water dispenser sa imo balay o kun opisina? Ini nga kagamitan ang isa sa mga appliances nga mahakog magkonsumo sang kuryente. Ang paggamit sang dispenser nga may capacity nga 630 watts ang mahimo makadugang sang tubtub sa 600 pesos sa imo electric bill. Gani para makakinot sang kuryente, ipasiguro gid nga ma-unplug ang water dispenser sa imo balay o kun sa opisina kung wala na ini ginagamit. Yari ang mga simpleng nga paagi agud makakinot sang tubig. Tinguba ang mga lalabahan kag tinguba man ang pagpanglaba. Ang pagpanglaba sang isa ka bes sa isa ka semana ang nagakinot sang naglabot sa 50 litro sang tubig. Kung nagagamit sang washing machine, iset ini sa mas manubo nga wash cycle. Makakinot ka na sa tubig, makakinot ka pa sa enerhiya. Hindi pagpunoon ang refrigerator. Kung sobra ang unod sang fridge, mabudlayan ini nga mapabilin ang tugnaw, nagahinay ang airflow kag mas madamo nga kuryente ang kinahanglan. Ipabilin nga matawhay ang unod kag painon ang mainit nga pagkaon antes ibutang sa fridge. Kung nagaluto ka sa kusina, ipasiguro nga husto ang kadakuon o sukat sang kaldero, kasirola o kalaha sa burner nga ginagamit sa pagluto. Makabulig ini para malikawan ang pag-awas sang kalayo sa kilid kag para mas madasig nga maluto ang pagkaon. Sa sili nga pamaagi, makakinot ka sa konsumo sa gatong kag makapamag-an man ini sa mga galastuson. Panugyan na rin sa eksperto kung kwarta ang paghambalan. Apesar limitado ang imo abilidad nga mag-invest, ang gamay nga contribution sa investment accounts ang makabulig sa imo nga maggamit ang earned money nga maka-generate sang dugang nga income. Ikonsiderar ang pagbukas ng retirement account o kung iban nga investment account. Kabombo, nagpatakod ka man bala sa energy saving device sa imo balay o opisina? Maghalong ka ha? Kay basi na budol ka. Sunod sa Department of Energy, wala pa sang energy saving device nga nakapasar sa energy label. Bot silingon, kung ina nga device wala sang DOE certification, wala ina nagagana. Magluwas nga hindi epektibo, mahimo pa ina makaguba sa imo nga mga appliances o kung makapataas pa gani sang imo balayran sa kuryente. Gani para makakinot sang matuod sang kuryente, gabuton sa saksakan ang appliances nga wala ginagamit. Masami nga tinluan ang aircon filter o kung magamit sang inverter appliances.
Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy bangod dinhi nagatugas ang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. Yari ang Celebrating 60 years of media excellence. 60 taon sa paglilingkod. 60 taon sa katotohanan. 60 taon sa pagtindig kasama ang sambayanang Pilipino. Ito ang Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Your trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Oras naton, it is now 2:19 in the afternoon. Good afternoon, maayong hapon gid sa intanan mga kabombo, sa mga KLP lovers naton out there, mga listeners. This is Tita Regine, nag-welcome sa inyo sa maulanon nga hapon, hindi lang gali hapon, kundi maulanon nga adlaw. Kumusta man ang inyong day so far? Pasalamatan naton mabugnaw ang palibot. And we pray nga subong sa nagapakadto ako diri naguntat ang ulan. So kabay no nga grasyahan kita sa maayo nga tiyempo the rest of the day. So love na kita sa sininga hapon. Kon maulanon man kaina or maybe subong nagatulutalithi dira. But anyway, painiton kita sa mga istorya nga ato nga mabatian this afternoon. Gani stay put. Wherever you are, stay there. And salamat for choosing to be with us sa sininga mga tinion. Sa mga nagpadala sa ilang makasaysayan, salamat gid. Sa mga magapadala sa ilang mga istorya, pwede ka mo maka-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or sulaton ninyo ang inyong mga istorya and then ipadala ina sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Ready na ako to give you this song from J.R.O. Claret. Ngano. Welcome sa KLP, kaupo ninyo, si Tita Regine. Tawaton na lang maski masakitan lang ko. Dawat na lang, antuso na lang, tungod kay di na kita. Nausa bula ang tanan, unsa bagyod ang hinungdan. May pagwa na lang katagda, kung di yun ay kita. Ang ikaw ako, usaha kanindot na damgo. Ngano man nga di, ngano man nga di, ngano man nga di ka panganak ko. Ngano man nga di, ngano man nga di, ngano man nga di ka panganak ko. Dawaton na lang maski saktan lang ko. Akong ampingan ang matuhan dumanan, bisan wala ka na. Iyagi ko na lang
Sa joke ug smile ang tanan pagpako. Ngano man nga di, ngano man nga di, ngano man nga di kapangan ako. Ngano man nga di, ngano man nga di, ngano man nga di kapangan ako. Bato na lang maski sa lang ko. Abi na ko kung maambulabaw, kung malangog wa nailain. Apawa mo kini ibalong ka, tulo na lang. Ngano man nga di, ngano man nga di, ngano man nga di kapangan ako. Ngano man nga di, ngano man nga di, ngano man nga di kapangan ako. Bato na lang, sikat lang ko. Bato na lang maski sakitan lang ko. Yes, acceptance is the best way to healing. It is now 2:25 in the afternoon. Ready na kita nga magpamati sa mga kasaysayan. Yes, if ready na kita tanan, here's our first story for this afternoon. From Mr. Survivors ng Southern Iloilo. Dear Tita Regine. Mayong hapon sa imo, Tita Reg. Kay suwong man sa tanan ng mga maukod, ng mga regular letter senders, kag tagpalamati sang imo nga programa. Subong nga hapon, may luyag naman ako nga ipakigbahin sa imo nga program. Bale, ika-21 ko na ini nga entry, kag nahanungod ini sa akon nga mga nangin GF sang una. Sa sini nga punto, diri ko na igasaysay kung sa diin, nakasentro ang ini nga episode sang akon nga istorya. Episode 21 nga may tigulo bilang isa na lamang kaabyan. Sa ikaduha ko nga sulat sadto, ako nga ginpakigbahin sa imong programa, Tita, ang akon nga love story. Nahanungod sa akon labing una nga girlfriend sadto, kag subong ex-girlfriend ko na. Kaya ang sa ako naman, ikaapat nga sulat, ang nahanungod sa akon ikaduha nga nangin ex-girlfriend. Ang i-share ko sa mong tita kung kumusta na bala ang amon nga relasyon kag pagtamdanay. Pero hindi bilang magkahagugma, kundi bilang isa na lamang kaabyan. Amo na bala ang siling sang iban, Tita Reg, nga past is past, kuno. Pero para sa akon, depende. Siguro, nagadepende sa sitwasyon kung paano ka mo nag-break up sang imo nga nobyo o kung nobya sang una. Kung ano ka painful sang history sang inyo nga pagbulagay. Ilabi na gid, kung may pagpang-into nga natabo. Pagpasalig o kung ang worst, amo nga nagbulagay ka mo, bangod dabalaan mo, nga may ginbulos na gali siya sa imo, samtang kamo pangaduha. Ang una ko nga nangin ex, sa subong maayo gid ang amon nga pagtamdanay. Sang nag-break kami sadto, wala sang pagpang-unfriend sa social media nga natabo.
Kay mutual man ang amon nga pagbulagay or we both agreed, no? Sadto, nga magbulagay kami. Kag wala man kami sang lainay gid sang buot. May pila siya ka mga desisyon kag kagustuhan sa kabuhi nga kinahanglan ko nga respetuhon. Kag sa akon bahin, need ko naman nga hilwayon ang akon kaugalingon tungod balaan ko nga daw hindi man sa gihapon mag-workout ang amon relasyon kun piliton pa ini nga padayunon. Bisan nga wala na kami, pero padayon man sa gihapon ang amon nga communication as friends. Pero hindi na pareho sang una. Kay syempre, may BF naman siya subong, kag need ko man nga mag-set sang boundaries. Pero after sa nag-break kami sang 2021, wala na kami nakakita ay pa sa personal. Pero ang communication, ara sa gihapon. Kung kaisa nag-message na kami sa kada isa, agad nga mag-greet. Ilabi na akong mayara sa okasyon, pareho abis ang birthday, Christmas, New Year, kag Valentine's Day. Kung kaisa, ginakumusta man namon ang kada isa tita, pero normal lamang nga conversation. Gatayhom gani ako sini sa iya, kay isa ka bes, nagchatanay kami. Sila niya sa akon, ginatrangkaso siya ko no. Tiyamba ko sa iya, ahay, paayad ka ha. Gireplyan niya ako nga, hindi ko pag-amuha ka ra, ma-fold ko gani kanimo daw. Ida yun send sa nakaseparar nga message nga nagakadlaw. So amo ini ang amon nga friendship subong Tita Reg. Daw barkada na ang amon nga pagtrato sa kada isa. Kung kaisa may langasanay man, kay Joker gid ni siya nga daan, halin pa sang una. Hambal ko gani sa iya, nga mamaninoy lang ko sa pila ka adlaw kun ara na. Nagsabat man siya sa akon nga, oo ikaw gid ang una ko nga bulon. Bilang isa ka abyan, support gid ako gihapon sa iya, hindi lamang sa akon or hindi lamang sa kung ano na ang status ng iya nga tagipusoon sa karon, kundi labaw sa tanan sa iya mga handom sa kabuhi. Education sini ang ginkuha niya nga kurso tita. Sa isa ka universidad sa probinsya sa Antique siya nag-eskwela. Kag subong naga-OJT na siya, kag isa na lang katuig makagraduate na siya. Sa akon bahin, bilang isa ka ex kag abyan, gina-wish ko gid ang happiness kag success niya sa nagkalain-lain nga aspeto sang iya nga kabuhi. Grateful gid ako katama, Tita Reg, bangod nga bisan paano, na-save pa ang amon nga friendship. Kag lubos gid ako nga nagapasalamat sa iya sa mga memories. Kag sa masobra, isa ka tuig nga nangin kami. Kag labaw sa tanan, sa pagbaton niya sa akon sadto, regardless ng akon nga medical condition kag pagkatao. Apisar nga nagbulagay, pero bisan paano, nangin okay man ang nadangtan sang tanan. Gikan sa magkahagugma, pero tungod kay hindi para sa isa kag isa, eventually, nangin mag-abyan na lamang. Ang sa ikaduha ko naman nga nangin ex Tita Reg, subong, duha na kabilog ang iya nga bata. Manuglima pa lang katuig sa nakipag-break ako sa iya, kag wala lang bali, subong, may duha na siya ka bata. Kung kaisa nagasulod sa akong pamensaron, na kung wala lang ako sa amusini nga sitwasyon, kung tani, sa edad ko nga ini, may nagatawag na sa akon nga papa. Ginaako ko tita, nga sadto sa wala pa maligadan sang tinuig nga nakipag-break ako sa iya, wala ako sang regrets sa akon nga nangin desisyon. Pero subong, may mga narealizar ako, kag may pila na ka mga what ifs nga nagasulod sa akon pamensaron. Apang sa pihak sinitanan, ako na lang agin baton tungod balaan ko sa akon kaugalingon, nga nangin practical lamang ako, kag wala ako nagsala sa akon nga nangin desisyon, kag nagpasalamat gid ako sa mahal nga Ginoo. Tungod gintagaan gid niya sang kasanagan ang akon kaisipan. Agod mas mangin mainalamon sa pagdesisyon.
Tungod mas ginpili ko nga tagaan sang importansya kay nagakaigo ang igtalupangod ang akon kaugalingon kag current situation sa baylo nga sundon kung ano ang ginadikta sang akon nga balatyagon. Nagsiling man siya gani sa akon sadto nga pwede man kuno nga pagsabayon. Ang buot niya silingon nga bisan na mo sini ang akon sitwasyon pero pwede man ako nga magka-love life o kung magtukod sang pamilya samtang nga nagapabulong o kung samtang padayon nga nagapakigbato sa amo sini nga sahi isang balatian. Kung ang iban, siguro mahambal gid nga huo, tungod wala sang imposible o kung hindi mahimo alang-alang sa ngalan sang gugma. Pero sa ako naman iya nga bahin, lain man abi ang ako nga mindset pag-abot sa amo sina nga butang. Mas pilion, kag pakamaayuhon ko na lang nga ako ang magaantos kag give up ang desire nga kalipayan sang ako nga balatyagon. Sang sa ipursu ko ang isa ka sitwasyon nga hindi lamang ako ang mas labi nga magaantos kundi pati na ang mga pinalangga ko sa kabuhi kag ang mga tawo nga posible magsalig sa akon nga kapasidad. Ginbinag-binag ko na nga daan ang mga posibilidad tungod gin-examine ko nga daan ang akon kaugalingon, kung ano ang akon masarangan, kag hindi masarangan. Kung ano ang akon mahimo, kag hindi mahimo. Hambal sa akon, sa pakaduha ko nga lalaki, nga ako lang kuno ang sa balay, agud nga mamag-an lang ang akon nga ulubrahon, kag babayi kuno ang maobra, o kon mangita sang kwarta. Pero ang hambal ko sa iya, nga hindi ako, kag hindi ako sa amusina nga sistema. Ibutang naton sa sitwasyon nga bisan willing pa ang babayi nga siya ang magsakripisyo agud ni magsagod sa akon, pero ako hindi gid ako. Tungod ang luyag ko iya nga matabo, amo nga pareho kami nga duha nga nagabuligay, kag dapat ako gid ang mas nga maglukdo sa responsibilidad pag-abot sa pagbuhi isang pamilya. May pila pa siya kaginhatag nga mga suhestyon sa akon, pero ang siling ko sa iya, nga kas, nakadesisyon na ako. Kag kada tawo, may kaugalingon man abi nga desisyon, kag diretsyo, kung ano ang luyag niya nga matabo sa iya nga kabuhi. Balan ko nga mabudlay gid para sa akon Tita Reg, tungod hindi ko gid kaya nga mangin independent, ilabi na sa financial aspect, bangod sa akon nga sitwasyon, bilang isa na ka PWD kag pasyente nga padayon nga nagapakigbato sa isa kasahi isang balatian nga wala sang cure. Wala man ako sang personal income kay nagasalig lamang ako sa pila ko ka mga utod nga naluoy sa akon. Hindi man ako pwede nga makapamugat kay makapagusto sang obra. Hindi gani ako makabakal sang akon nga colostomy nga tag 320 pesos nga daan ang kada isa, kag magamit ko lamang ini sa sulod sang 4 tub 6 ka adlaw. Ano pagidayhan nga antos kag saramihay kung magsulod pa ako sa isa ka sitwasyon nga may obligasyon. Isa pagid nga daan sa mga kontra ko sa amo sini nga balatian, amo ang fatigue. Tungod bisan wala ako sa may ginaobra, pero permigid ako makabatsyag sang tuman nga kakapoy kag pagpalanakit sang akon kalawasan. Kabudlay gid katama Tita Reg. Maayo lang gani kay bisan wala na ako sang maintenance nga bulong, kag wala na nakabalik sa doktor sa sulod sa masobra 3 na katuig apang sa kaluoy sa mahal nga Ginoo. Na-sustain ko ang amo sini nga sitwasyon. Kay sadto ang bulong ko nga daan tag 410 pesos per day gid ang akon magasto kag sa isa lamang ina kaklase sang bulong tita. Wala pa dira nalakip ang iban pa nga mga reseta. Hamakon mo ina. Tawag nga kapigado sang pangabuhi sa diin ka man abi makuha sang amo sina kadako nga kantidad ag ning gastuson para sa bulong sa tagsa ka adlaw. Ibalik nato ng istorya sa akon ikaduha nga ex, Tita Reg. Subong, friends man kami sa gihapon sa social media, pero tungod nga need ko na nga mag-set sang boundaries, wala nagawa kami sang communication, kag gina-try ko gid nga i-avoid ang pag-message sa iya
o kun ang pagkomentar sa iya mga posts o kun shared posts. Sa nagligad, maging post siya sa iyang FB account. Ang amo nga post, maathag nga nagapabati-bati siya sa iya bana. Ang siling niya, katulog ka man nga wala sang gatas ang bata mo. Nag-react lang ko sang care sa amo nga post, Tita Reg. Masobra, isa ka tuig nga wala kami sang communication, tungod nga gin-unfriend ko siya sadto. Pero sang gin-add friend ko siya liwat, gin-accept man niya gilayon ang ako nga friend request. Sa Valentine's Day, nag-greet ako sa iya, kag nag-reply man siya sa akon nga Happy Valentine's man. Sa ulihi, nadiparahan ko na lang tita nga hindi na ako makasend sa message sa iya nga messenger. Kaya nag-message ako sa iya sang pag-birthday niya, sang June, pero hindi na masend. Wala ko kabalo kung gin-block o kung gin-restrict niya ako sa messenger, pero wala man ako naka-block sa FB. Hambal gani sa ginablos ko sa akon, nga basi ko no, kung ang bana sang ex ko ang nag-block sa akon sa messenger. May isa pagidgali siya ka FB account tita, kag amugi din na ang ginagamit niya permi. Gin-add ko siya, kag wala na labutan 24 hours, gin-accept man niya ang akon nga friend request. Siguro, wala man siya sang kaugot o kung kaakig sa akon. Tungod nga kung akig siya sa akon o kung hindi na niya luyag nga makita pa ako, sigurado na hindi na niya pag-i-accept paliwat ang akon nga friend request. Agud nga makipag-abyan pa sa akon. Makita ko man nga always niya gina-review or gina-view ang akon nga mga ginamay day. Wala naman ako sa ibang pangakatuyuan tita nga manggamo pa sa iya kabuhi o kung magpahilabot pa sa iya. Kundi amo nga bisan paagi na lamang sa social media kung mas save pa ang amon nga friendship. Wala naman ako sa hinanakit tita kay ako pa gani mismo ang nakipag-break sa iya. Kag sadto pa man, nagsiling man siya sa akon, nga okay lang, kag naintindihan man niya ako. Ginambalan pa gani niya ako sadto, kung mamaninoy kuno ako sa iya subang, pero wala man ako abi nagdayon. Kay isang time nga ato, wala na kami sang communication. Ginaako ko tita, nga hindi malikawan nga kung kaisa, do nakabatsyag ako sang kahisa, nga kung tani, ako na. Pero, nagkadto pa sa iban. Apang wala ko gidini ginapangibabaw sa akon hunahuna kag tagipusoon. Sa baylo, nalipay ako para sa iya, kung ano man ang estado niya subong sa kabuhi. Wala ako nakipag-friend sa iya sa social media, agud padayon siya nga subaybayan, kag makakuha sang update kung ano na ang nagakatabo sa iya kabuhi. Ang sa akon lamang, amo nga bisan paano, mas-save pa ang aming friendship, bisan paagi na lamang sa social media, kaya ang pagkabigo sa iya, isa na lamang kaordinaryo nga abyan. Kung ikaw, abi, ang mag-advise sa akon, Tita Reg, ano ang imo mahambal? May sala bala sa akon ginhimo? Nga nakipag-abyan pa ako sa iya, o kung dapat ko na lang siya nga kalimtan sang lubos. Kaya ang sa una ko nga ex, tita, okay gid kami. Sa subong Tita Reg, apisar sang kakapoy kag kun kaisa gina-discomfort, pero nagtinguha gid ako nga makapadala na naman liwat sang akon sulat. Nagasubaybay gid abi ako sang update sa isa ka pinaka-prestihiyoso nga sporting event sa bug-os nga kalibutan. Ang bago lang natapos nga 2026 FIFA World Cup. Ang akong favorite team amo ang team sang Espanya. Humalin pa sang 2022 nga FIFA World Cup nga ginhiwat sa pungsod Qatar. Ang paborito ko nga players amo si Ferran Torres kag Fermin Lopez. Si Torres, siya gid sini ang isa sa mga paborito ko nga players sa football. Since ang 2022 pa nga World Cup, matapos ang notable niya nga performance sang gintambakan nila sa group stage ang Costa Rica sa score nga 7-0. Siya man ang nangin hero kag nangin yabe agud makuha sang Espanya ang ikaduha nga titulo para sa prestihiyoso nga FIFA World Cup
Matapos nga naka-goal ini siya sa ika-106 nga minuto sa extra time sang hampang batok sa defending champion nga Argentina. Samtang si Lopez naman amo ang nagpanguna sa national football team sang Espanya agud nga makuha ang kampyonato para sa men's football tournament sang 2024 Summer Olympics nga ginhiwat sa Paris, France. But unfortunately, wala ini siya nadala sa 26-man squad sang Espanya para sa 2026 FIFA World Cup. Bangod nga na-injure ini siya sang May 17, 2026 kag nagpaidalom sa surgery. Antes pa man nagumpisa ang torneo, nagpagwa na ako sang akon nga predictions. Kaya mo ini ang akon final predictions, Tita Reg. Champions, Spain. Runners up, Brazil. Third place, France. And fourth place, Argentina. Happy gid ako, Tita Reg, tungod nga nag-champion ang ako nga favorite team kag na-predict ko gid nga sila ang mga kampiyon sa subong nga edition sa FIFA World Cup. Ina lang galing, wala ako na-predict ang ilang nga opponent sa finals. Indeed, kabisado ko pagani ang tanan nga mga teams nga nagkampiyon sa FIFA World Cup humalin sa 1930. Bale, ika-23 na ini nga edisyon, subo nga 2026. Tubtob na lang diri ang akong sulat. Madamang nga salamat sa imong pagbasa kag paghangop sa isa ko naman kamalawig nga sulat. More power sa imong programa, tita. God bless you always. Sincerely yours, Mr. Survivor of Southern Iloilo. Mr. Survivor, thank you very much, Gid, for your 21st episode diri sa KLP. Bao, naka-21 ka nagali. And secondly, congratulations kay nag-champion, Gid, ang imo nga team sa FIFA World Cup sa sininga tuig. So congrats. I'm sure very, very happy ka. Enthusiast ka gid gali, no? Hindi lang idol sa football kundi sang iban pagid nga mga ball games, and you're keeping your record sa tanan-tanan nga imo nga ginapanglantaw nga mga games. So na-mention mo na siya before sa mga early letters mo. Anyway, congratulations. Kiti nagdaogid ang imo nga team, ang favorite team mo. Now, going through sa imo nga ginsay-say diri sa aton and zeroing on sa imo nga gin-mention about sa imo nga desire about alright, sa paggamit sang tubig. Pag-usar liwat sang tubig. Kolektahon ng tubig nga gingamit sa pagpanglaba o kung ng tubig nga nagatulo gikan sa aircon. Pwede mo ina magamit sa pagpanglimpyo sa salog, pagflash o kung pagbunyag sang tanom. Ang tubig nga abi mo wala na pulos, pwede pa yagali nga makabulig sa imong palibot. Limitahan ang pag-charge sang devices. Hindi pagpabayaan nga naka-plug ang phone, laptop o kung tablet kung puno na ang battery. Patyon o kung i-unplug gilayon kung tapos na. Makakinot ini bisan gamay lang per device. Ilabi na kung madamo ang empleyado sa opisina. Yari ang mga simple nga paagi agon makakinot sang tubig. Kaayuha ang mga taga sa tubo o kon hose. Hindi tanan nga taga sa mahapos kagilayon nga makita tungod ang mga tubo o kon hose ang nakalubong sa duta o kon semento nga bahin sang balay. Kung magsigi ang mga tagas nga ini, mahimo nga magalabot sa 10,000 ka litro sang tubig ang mausik sa isa ka tuig. Maggamit sang leak detection tool o kon magkonsulta sa mga eksperto kung may pagpangduwa-duwa nga may tagas sa mga tubo sang tubig agod ini gilayon nga makaayo.
Sa eskwelahan, ang pag-practice ang good manners and right conduct ang makabulig sa paghimo sang positive, respectful environment para sa pagtuon. Nagapakita ini sang pagtahod hindi lang sa mga manunudlo kundi mangin sa imo mga classmate kag sa school community. Mag-abot sa eskwelahan on time. Ang pag-abot sang late sa klase kag sa aktibidad ang nagapakita sang kakulang sang respeto sa oras sang iban. Magpamati sa imo maestra o kun maestro samtang nagadiscuss sang lesson kag sundon sang maayo kun may yara sang instructions. Tawgon nga ma'am o kun sir ang imo teacher o kun staff. Kung may pamangkot, ibayaw ang kamot, agud mahatagan ikaw sang kahigayunan nga makasabat. Maggamit sang please, thank you kag excuse me kung nagaistorya sa imo classmate o kung sino man ang imo ginaatubang. Likawan ang pagpanunlog, pagbuli o kung pagpanginsulto. Mangin maayo kag may respeto sa isig kapareho. Mangin matinlo sa classroom kag school grounds. Ibutang sa basurahan ang basura kag indi pag-ihaboy sa bisan diin lang, ilabi na sa sulod sang classroom. Respetohon ang propiedad sang eskwelahan. Halungan ang mga libro kag supplies kag likawan ang mangguba sang pagabutang nga wala mo ginapanag-iyahan. Mangin focus sa pagtuon kag likawan ang pag-istoryahan na isang classmate samtang nagadiscuss ang imo maestra o kun maestro sang inyo nga lesson. Likawan ang cheating. Masami nga kompletohon ang assignments kag test nga wala nagapangopya sa hinimuan sang iban. Paborito mo man bala kaunon ang prutas nga saging kabombo? Nakahibalo ka bala? Nga ang Pilipinas ang ikaduha sa pinakadako nga exporters ng saging sa bilog nga kalibutan. Sandig sa United Nations Food and Agriculture Organization, ang pungsod ang naka-export sang 2.93 million metric tons sang saging sa tuig 2025. Nagapangduha kita sa top exporter nga pungsod Ecuador. Ang saging manggaranon sa mga bitamina kag minerals, kaangay sang vitamin A, C, B6 kag potassium nga kinahanglan sa immune system, energy production. Balik kita sa aton diri nga programa kahapon lamang program mga kabombo. Pasensya gid ha, ti nag-brown out kita. But anyway, dito sa may transmitter site, sa may Lobok La Paz. Anyway, balik na kita. And going back sa aton diri gamay nga matugda sa istorya ni Mr. Survivor sa Southern Iloilo about friendship. You know your motive. Kag daw wala man ako sa may nakita nga malain dira. And the fact na tingin accept ka man sa imo nga ex-girlfriend nga mangin friends nga moliwat sa social media, that means nga open pa man siya nga mangin abyanay ka mo sa gihapon bisan sa social media na lang. And yes, no, there's nothing wrong with that. Mas nami gani na iya nga ang mga nangin special people sang una sa imo nga kabuhi, ma-maintain ninyo ang inyong maayo sa gihapon nga pakikitungo sa isa kag isa through friendship na lang. And I guess siya man, no, kabalo man siya where she stands kag ikaw man mismo do ka-clean man kag ka-clear man sang imo nga motive nga pure friendship man lang ang imo nga reason kun nga nag-reach out ka sa iya. So no problem with that. The more friends you have, the better. Alas 2:51 ang atong oras. Salamat gid sa imo sa pag-share mo diri, Mr. Survivor ng Southern Iloilo. Magapanumbalik ang KLP, kaupod sa gihapon si Tita Regine, pagkatapos lang sa pila ka mga importante nga mga pahibalo. Kung ginbilin ang computer nga nagaandar bisan wala ginagamit, nagakonsumo gihapon ini sang kuryente. Mas makinot kung ibutang sa sleep mode kung wala ginagamit sang 5 to 10 minutes. O kung i-shutdown ini kung mag-break ikaw sang mas sobra sa 15 minutes. Ang monitor pwede man nga patyon pagkatapos sang 3 to 5 minutes nga wala ginagamit. Sa sini nga paagi, makakinot ang opisina sang dako nga kuryente kada bulan. Yari ang isa ka praktikal nga paagi agud makakinot sang tubig. Magdala sang kaugalingon nga water container kag i-refill ang kun kinahanglan. Ang paggamit sang water container ang makabulig reduce ang water waste. Sa baylo nga sulit-sulit maggamit sang tasa kag hugasan pagkatapos gingamit. Mas maayo nga may kaugalingon nga suludlan. Ini nga practice naga-reduce ang number of cups o kun mga baso kag containers nga kinahanglan hugasan.
Ini nga pahanumdom ginadulong sa inyo sang Flow Water Resources Incorporated, watering the seeds of progress. Mag-observe ang maayo nga load and cargo management sa salakyan. Ang kada 100 kilograms nga unnecessary load, nagapataas ang fuel consumption tubtob 0.5% para sa mga salakyan. Samtang ang pagbuhi naman sang wala ginagamit nga roof racks o cargo boxes ang makakinot sang 2 to 5% bangod sa reduced aerodynamic drag. Dugang pa, ang masami overloaded nga salakyan, madasig nagakaupod ang goma nga nagadugang pa sa mga galastusan. Nagasala ka bala sa imo nga tulunan kag daw hindi ka makahibalo kung ano ang imo nga unahon? Kung magtuon ikaw, siguraduhang anay nga nakakaon ikaw sang maayo, agud nga maka-function ang imo nga utok. Kung gusto mo ang snacks, siguraduhan man nga na-preparar na ini antes pa man ang imo study time. Bangod basi, mawili ikaw sa pagkuti sang imo nga pagkaon kag ma-distract ikaw sa imo nga tulunan. Siguraduhan man nga tapos na ang imo nga olobrahon sa sulod sang balay para nga makalikaw sa interruption kag para sigurado naman. Kita diri sa kahapon lamang program sa atong nga linya naka-standby ang atong nga bombo correspondent dito sa May Antique, si bombo correspondent Joseph Buenconsejo natuhoy sa baha nga nagalunta dito sa Antique. Aton hibaloon ang mga detalye. Bombo correspondent Joseph, good afternoon gid sa imo. Kumusta dira sa Antique? Yes, no, Tita Regine, direktoron sa may bahin naman sang Barangay Kalala, Hamtik, Antique. Sa subong Tita Regine, nag-amat-amat na ba o kung nag-amat-amat na hupa ang pagbaha diri sa National Highway nga sakop sang Barangay Kalala, Hamtik, Tita Regine. As of now, Tita Regine, possible na sa tanan nga sa isang salakyan ang ining National Highway, particular diri sa may Kalaka. At the same time, sa piyak na bahin ni Tita Regine, ang landslide nga dito nagtuga kag ina sa may Barangay Apdo na kung sa diin alagyan ini Tita Regine from Iloilo to Antique or ani ito Iloilo kung mag-agi mala Tita Regine sa may bukid ang possible naman, pero nagpanom to man sa gihapon ang nanarisari nga mga local government unit at the same time mga barangay nga kung mahimo mag doble halong lang bagod may ara man sa gihapon nga posibilidad sa nga pagbaha diri sa may Kalala, Hamtik. At the same time dito naman sa bahin naman sa Barangay Apdo, Tita Regine. Bombo correspondent Joseph, kumusta subong ang panahon dira sa Antique? So far Tita Regine, diri sa akong natingguan sa may bahin sa Banwasang Hamtik, sige man si hapon ang galom kag may ara balang patak-patak sang pag-ulan, may turo taritim bala may mabaskog Tita Regine kag ang siling dinhi Tita Regine no sang isa ka kagawad kagina regarding bala sa pagbaha diri sa may Barangay Kalala nga ang tubig halin niya sa may Binukid man nga barangay sa Hamtik, particular isa na dira ang barangay sa EBJ o kunang Barangay Evelio B. Javier ang nagapanaog diri kag hindi man makadiretso bala sa mga kalug o kun sa mga sapa bangod nasupnan man ang dito nga area Tita Regine. And as of now diri may mga kanal diri Tita Regine no kag ang kanal nga ini nagsupon man ang tubig kag hindi gid bala siya maka daloy sang maayo Tita Regine. Amo ini ang rason nga nag-stagnant ang ining area. So problemado ang drainage nyo da? Yes, Tita Regine. No? And malawid ang pagbaha halin dito sa may parte sang Caridad. Pakadto man niya diri sa may Kalala. Kag labog pa may dito man nga bahin nga sa Barangay Puaw, Tita Regine, nga ang isa dito ka eskwelahan ang nasudlan man no sang tubig baha Tita Regine. At the same ano time, kadalom sa sang baha? bahin, ano kataas ang baha? Ang Tita Regine, kag ina kano no mga kay na sang aga ang dalom sang baha daw mga kuton hawak. Pero so far subong nagnabaw naman kag possible naman may madamo gali nga mga van, mga PUV naton, at the same time mga aton nga mga motorsiklo ang napatay sa tunga sang ilang pagbahi kay nagtirik. Oo, Tita Regine. Tilingan din sa ibang mga motorista kung waay kalamad gadali. Kung gusto mo lang yan nga mahulaton lang gid ni maghupa ang baha,
iway man sa problema, pero kung gadali ka gid ya, may ari man nga mga taas nga mga trucks, most especially nag-offer ang trucks ng DPWH Antique nga para lang makaagi iakas ang mga motor sa may truck para nga makaagi lang dito sa pihak nga barangay detergent. Alright. Sige, madam, magiging salamat. Direkta diri sa propisa ng Antique, ini si Pombo Correspondent Joseph Buenconseo, and this is Bombo Radio Philippines, so number 1 and the most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo. Inyo nabatian mga kabombong, ato nga Bombo Correspondent, si Joseph Buenconseo dito sa may Antique. It's good nga passable na ang mga areas nga daw nagsaka gid ang tubig and sunod sa iya nga nag-subside naman as of this time kag passable na ang ini nga mga dalanon. Well, we have no more time left para nga magbasa. May mga damo pa kung tani kita diri nga mga istorya nga pagabasahon para sa inyo. But since way na kita sang oras, I just would like to remind na lang ang aton nga mangin bisita tomorrow, si Trinidad Mabulak, sang Kulasi Ahoy. Ma'am Trinidad, palihog kadto ikaw diri sa istasyon sang Bombo. Boss, before mag alas 2 sa hapon, kag sa imong pagkadto diri, pa-Xerox ka anay sa imong ID, 2 copies. I'll be looking forward nga maka-interview diri sa imo and kabay nga makadto ka gid diri, makalabot ka gid diri sa istasyon sang Bombo. Maraming salamat sa inyo mga kabombo. Padayon naton ang pagbasa sa mga kasaysayan. I'll be back on Tuesday or I'll be back tomorrow of course para sa aton nga pag-interview ng winner. And then, sa Tuesday, we can be together. Makapadayon kita sa pagdulong sa inyo sa mga kasaysayan. So, sa inyong liwat, ng mga istorya dira, you can email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or pwede ninyo nga sulaton nina and then ipadulong or idulong ninyo or ipadala. Sa kahapon lamang program, DYFM, Bombo Radio, Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Balikay kita tomorrow. Maraming salamat sa inyo. Sa gihapon, ininyo nga alagad. Si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Good afternoon and God bless.